Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Webes pet sa 5 sa bulan sa Mayo sa mga tuig 2022. Unang adlaw sa Webes sa limang bulan sa mga year 2022. Apat na gila mga banwa kadlaw ang nabilin antas ang eleksyon sa Mayo 9. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa din ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan na Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin nakaupod ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug dali kita sa alas 9:30 ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sang pungsod sabong man mga balita sa batagas sang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubiko nga mangin sentro sa ato na talakayan subong aga sa balita lokal. Sa nabili ng apat kadlaw antas ang eleksyon sa Mayo 9 ang Armed Forces of the Philippines ang nagpasalamat diri banwa sa Commission on Elections sa pagpasar sa resolusyon nga pwede mapinahan ang ining mga nagahatag sang or sa demand sang mga nagapangayo sang kwarta nga mga miyembro sang New People's Army. I-check at nakaroon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Santang banwa sang maysa sa Padilla nga yaran sa idalom sang category red sa mga election na hotspot areas diri sa Maya Province of Negros Occidental. Preparado na para sa pagpatigayon sang eleksyon sa Lunes. Kaya tinagligad na paidalom sa Maya Comelec Control ang nasambit ang banwa and then subong amoning isa sa mga napreparahan sa aton sa mga otoridad dira sa Maya banwa sang Moises Padilla. Bacolod City Police Office nagpadala man sa malapit 40 ka mga personnel para nga i-augmenta sa may iban na pang nasakupan sa Police Regional Office 6 samtang nagailapit ang eleksyon. Kaya kahapon nagpatigayon na sa send off ceremony ang Negros Occidental Police Provincial Office. Amo naman ni ang sabahin sa Bacolod City Police Office. By the way, nagapahanumdom ang Commission on Election sa tanan ng mga botante likawan ang pagsuksok sang campaign shirt sa adlaw mismo sang eleksyon para nga mapanugutan na kamo tanan nga makaboto. Kahit mo ning isa sa mga matabo kung nagasuksok kamo abidra sang t-shirt ang mayara sang picture sang kandidato nga inyo sa pagkabotohon, hindi kamo pwede maka-cast sang vote. Sa mga balita nasyonal, dugang pang mga lugar ang ginapaidalom sa may Comelec Control Banwa. Kangay na ginamang sang Misamis Occidental kagang banwa sang Pilar sa may province of Abra. Ginapaidalom naman sa control sang Comelec. Ang Commission on Election sa Banwa nag-file sang kaso batok sining 5 ka mga individual nga nagapalapta sang peke nga balita o kon disinformation sa mga social media angot diri sa eleksyon sa Mayo 9. Amo maning pandam sang National Bureau of Investigation nga pagalagson gid ang ini mga nagapalapta sang fake news. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, 1,400 ka mga obispo sa Katoliko, mga kaparian kagiban na pang mga deacon sa Banwa ang nagdeklarar sang suporta kay presidential candidate Vice President Leni Robredo kag sa sining running mate nga si Senator Kiko Pangilinan. Amo man yang ginadeklarar sa United Church of Christ in the Philippines o kon ang UCCP ang ila sining formal nga pag-endorse sa kandidatura sang Robredo Pangilinan na tandem.
Samtang palasyo sa Malacanang ginatugyan na sa may Department of Justice o na sa korte ang ining pag-interpret sining statement of recantation sang mga key witness sa batok kadiri sa kaso ni Senador Laila De Lima. Sa iba na pang mga balita nasyonal, madumduman ninyo nagligad beras ang isa ka Pinoy seaman nga pinatayan niya to ang sining supervisor sa sulod sang container ship banwa sa may Shanghai padulong sa Los Angeles. Sinigid lamang ginpagwa sang US District Court nga nagplead guilty ining si Michael Diquito Monegro. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa banwa ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ang last minute reminder sa Commission on Elections sa kahit subong yara na sila sa final preparation para sa eleksyon. Natapos na nigani ang final o nakasugod na ang final testing and sealing sa mga vote counting machines sa Banwa. And mayra naman isang final orientation sa mga miyembro sa Department of Education nga mag-serve sa adlaw sang Lunes sa Mayo 9. And nakapatigayon naman isang final meeting ang ato ni sinitag sa mga Joint Security and Control or Joint Security Control Center. Subong dre ngayara na sa final preparation ng Commission on Elections para sa eleksyon ang panumdum dre sang COMELEC sa mga botante hindi magsuksok kasang shirt o kung naman nga paraphernalia nga mayara sang lawong o mayara sang itsura sang inyong mga kandidato nga mga ginasuportahan o kung mayara sang pangalan sa mga kandidato magkadto kamo sa polling precincts o kung sa mga eskwelahan sa adlaw sang Lunes. Siling diri ni COMELEC Commissioner George Garcia, wala man sila nagdikta, kagway man siling nga biya nga ginaprohibit ang isa ka botante nga o nagasuksok sang kolor abe sang iya nga kandidato nga pagabotohon, pero hindi lang magsuksok sa mga bayo suno kay COMELEC Commissioner George Garcia nga mayara sang itsura sang kandidato. So hindi magkalipat gid sa aton sa mga botante, bawal na ang pagpangampanya halin sa Mayo 8, mas labi pa gid sa Mayo 9. Hindi na kamo pwede nga makapangampanya. Te kung magasuksok kaya dira sang shirt nga mayara sining itsura abidra sang inyo nga mga kandidato nga pagaboton, ina siya gihapon ang kabahin sang pagpangampanya. Ang election watchers, pwede nila ma-flag ang mga botante nga magasuksok sang campaign materials sa sulod sang polling precinct. Tisubong nga daan ang iban nagapa-imprinta dira sang itsura sang kandidato nga inyong nga ginasuportahan. Ginabotang sa inyong mga shirt, so bawal ina siya nga suksokon kung kamo ang magboto sa Lunes. To quote Commissioner George Garcia, kapag po kayo nagsuot ng face mask na may mukha ng kandidato, mayara ka ginasuksok nga baller o kon shirt nga may mukha ng kandidato, yan po ay siguradong i-object ng mismong watcher sa loob ng polling precinct. Ang mga sample ballots hindi naman pwede atensyon dadra sa mga gintulinan nga panagtag sa mga sample ballots, hindi naman pwede nga magpanagtag o kung mag-distribute sila sa malapit sa presinto o kung sa eskwelahan mismo. Bawal na bawal po ang pamimigay ng sample ballots. Unfortunately, despite the efforts of the Commission, even in the past ang pamimigay kasi mga bata. So hindi mo man pwedeng arestuhon ang mga kabataan. Kaya tingiba na mo man yung mga ginagamit sa mga kandidato banwa, ang mga kabataan na muna na hatagan nila sa mga sample ballots sino maglabay nagdaho bala
o kanagatan-ayas ng mga sample ballots. So, preparado na diri ang Commission on Elections kaga syempre ang mga manunod kaga mga supporter staff dira nga magabulig sa pagpatigayon sa eleksyon. Kaya ti amo ni subong ang ginahulat-hulatan naton. In place naman na dira ang preparasyon sang mga miyembro sang kapulisan kaga mga kasoldaduhan para sa paghatag sang security sa ato ng eleksyon. Kabaya pang tingwaan man nato na tagsa-tagsa nga mangin matawhay lang kaga matalunsay ang pagpatigayon sang pinili ay. Speaking sang eleksyon, pagbalik naton ko ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos kay nagpasar sang resolution ang Commission on Elections nga nag-remind sa tanan ng mga kandidato nga kamo ang magabayolar sa mga election laws naton diri sa pungsod Pilipinas kung kamo ang mag-give in sa extortion demand o kung sa pondo sa kwarta nga ginapangayo sa mga miyembro sang New People's Army. Magabalik ang Bombohanay Big Dime. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtat Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 26 minutos na nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpapangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Kahapon na nagpasalamat ang Armed Forces of the Philippines Commission on Elections sa pagpasar sang resolusyon nga nagasiling ang paghatag atensyon na dira sa mga kandidato, ang paghatag sa demand sang New People's Army nga kamo ang magahatag lang sang kwarta para nga makapangampanya o kung kamo ang magadaoga sa area nga mayara sang presensya nila ang violasyon sa mga electoral laws sang Pilipinas. Kaya may iba na dara nga kabaton o kung makabaton na bala sa mga extortion na letters and then na nag-give in man na diri sa demanda sa New People's Army and subong mayara diri sang resolution nga gina-file ang or ginapasar ang Commission on Elections. Ang pahayag diri ni AFP Chief Lieutenant General Andres Centino kay mayara naman kahapon isang send-off ceremony. Kung mayara sang send-off ceremony dira sa may Negros Occidental Police Provincial Office sa Armed Forces of the Philippines sa may ara naman. So, ang AFP, suno kay General Centino, ang naghatag sang emphasis diri sa importance abi sang paghatag sang promulgation nga naga-inform sa mga kandidato sa subong eleksyon, ilabi na sa mga local candidates, bisan pagani sa mga kandidato nga nagapapili bala sa national positions
ang paghatag sang monetary contribution sa mga miyembro sang Communist Party of the Philippines sa New People's Army, National Democratic Front bilang permit to campaign. Okay? Bilang permit to campaign, parang magdaog abe ka mo dara o kan permit to win kay tiduhain ni siya. Permit to campaign kag permit to win fee ang election offense. Kag ground ini parang ma-disqualify ang isa ka kandidato nga or base sa mga nakabotang sa aton nga existing laws. Kaya tingiban na dira para sa ni mga seryo nagliga ng adlaw meron naman isang napatay sa enkwentro dira sa may banwa sang Candoni kung kaysa mo na ni ang paagiman sang rebelde nga grupo para mapakita nila nga mayara sila sang pwersa sa muna nga area. Di ko magpadala sila sang extortion letter somehow medyo makulukal baan man na diri inaiyak kon legit gidyang extortion letter coming from the members of the New People's Army. Kahit maiban man niya dara iyang ginagamit lang bala nila ang pangalan. Amo ng atensyon na gida sa mga kandidato kahit ko nagkaisa mga scammers nga mga nagasakaya diri sa modo sa mga miyembro sang rebelde nga grupo. Ang AFP nag-file sang proposed resolution with the poll body nagligad pa nga tuig 2021 kag ginakalipayan nila nga sa COMELEC memorandum nga ginpagwa Abril 28 ini ang na-include na sa COMELEC memorandum nga nakabutang sa paragraph 7 sang COMELEC resolution nga napetsahan Abril 28 nga nagasiling. As per COMELEC resolution number 22-0179, ang payment sang permit to win kag permit to campaign sa New People's Army o Communist Party of the Philippines New People's Army, National Democratic Front and its allied organizations are covered by the law prohibiting vote buying and vote selling. So diri ini siya gali masulod. Kati pareho man lang nga nagbayad ka dito sa ila bilang pagbakal mo sa ilang nga boto. Kaga syempre kung nabo nga daan dewa sa dako darang kantidad nga igahatag sa mga miyembro sa New People's Army. Thus, any candidate enhancing his or her candidacy by paying permit to win and permit to campaign to the CPP, NPA, NDF, and its allied organizations may be prosecuted under Section 261 of the Omnibus Election Code. Kaya timas makapabasko kapag din sa may paglagas kag pagatingwa sa ngaton sa mga soldado nga madakpan ang ini mga miyembro sa New People's Army diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Diri nga daan sa may isla sang Panay, wala man sang iba na diri nga mga grupo sa mga terorista o kon sa mga nagapang-extort. Ilabi na sa tiyempo eleksyon, magluwas lang yan dira sa mga nagapangayo, abi nila gatasan nila mo. Kaya nagahatag man before ang election. Ano diri ang pahayag sang 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army, Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Ni sa Bomberley, no? Para sa 3rd Infantry Division sa sining tion nga sa Lunes na, no? Amo ni ang May 9, 2022 elections, Bomberley. May mga ginabantayan ni kada isa subong, no? Especially sa mga illegal nga activities kangay sa ginatawag ni Bomberley nga extortion, no? Nga masamay nga ginabuhat, no, sa aton nga mga kauturan, no, kung sa mga kilala naton nga mga rebelde nga grupong NPA, no, Bomberley. Kabalogin kita kung diri sa aton sa Negros Occidental, amo ni ang isa sa mga ginakahangawaan man, no, especially sa mga nagahatag bala Bomberley sa mga may mga intentions, no, or mga nagapakita sa mga intentions nga magabuhat sa in terms sa mga may pagpangako lang
kadalagad sang isa ni kapolitiko, no, especially sa pamagi sa amuni nga mga activities sa nga ginatawag ni nga mga CPP NPAs Bombo Erlin. But ang ining COMELEC resolution diri na to Bombo Erlin gi-check ang sa bahin mismo sa 3rd Infantry Division kung ano ni bala Bombo Erlin ang ilang mahambal kag ang ilang nga mga insights sa sini nga pagpasar nga resolution sa COMELEC o Commission on Election tuhoy sa pag tapna or makonsider bala Bombo Erlin isa ka madako nga violasyon diri sa aton sa pusod Pilipinas nga muni ang extortions, no, o kanang iban pagiging mga illegal activities nga may kangtanan sa electoral laws diri sa aton sa pusod Pilipinas, Bombo Erlin. So namistak pamaba sa 3rd Infantry Division sa kay Captain Kim Apitong Bombo Erlin, no, isa ini sa madako nga bulig para sa ila. Well, they take it positively Bombo Erlin ang ini nga resolution kay because way labot sa maprotektahan ang kada isa matap na Bombo Erlin kung mapauntat bala ang ginatawag ni nila bala nga mga support, no, o kung mga supplies nga posible nga nga mabaton sa mga CPP NPA Bombo Erlin kung mga komunista nga grupong NPA Bombo Erlin diri sa aton sa Pilipinas kag sa din pagid man nga bahin Bombo Erlin especially sa mga kaprobinsyahanan man Bombo Erlin, no, because nga ang mga areas diri subong sa aton sa Negros Occidental may na-consider na Bombo Erlin nga mga mainit especially sa sining nga eleksyon, no, kaya may mga tendency na Bombo Erlin nga mga illegal nga mga activities especially sa pagpanguna sa mga CPP NPAs. So na mismo sa kay Captain Kim Apitong Bombo Erlin nung ang ilan nga mga distribution, no, masabi bala nga magamit bala nila, no, kay pagi sa among nga mga activities nga isang pag-extort kag ginatawag bala nila nga payment for the win bala Bombo Erlin, no, nga mga ginapangako nila sa mga politicians o kun ang mga pagpamahog parang hiluway ka dito makapangampanya do amo na, no. Correct amo gid Bombo Erlin, no, kay may mga tendency ginayadaan nga gamiton dirabi ang ang mga pwersa sa mga rebelde nga grupo. Kaya siyempre Bombo Erlin, hindi gini sila dapat yung pasakop o kung makigbahin sa amuning nga sahi o sa amuning eleksyon, especially kung intrahan bala nila sa mga illegal nga mga ulubrahon Bombo Erlin. Kaya nagligado sa sining sunod-sunod na balang nga mga encounter diri sa aton sa may Negros Occidental, makita naton may puwersa sila gyapon. Tinagliga di majunan mo to teenager patong napatay dira sa Kandoni, nagliga na ganyan adlaw mo Andrew. Amo gani Bombo Erlin insakto gid kay mismo ang minor de edad niya Bombo Erlin ti ginagamit na bala, no, ti may masanag pataning buwas tamlag sa sining soltero ni 16 anyos, no, sa sining minor de edad. Kalim Bombo Erlin because man sa mga biktima sa pila mga circumstansya, no, kag isa pati ang sa personal nga bahin sa sining biktima kay ang ginikanan sila ti masubo man Bombo Erlin bulagay na so do may kulang bala sa pagpatag sang dugang nga mga mga pagpaintindi man mismo sa ginikanan basi na galing man siguro Bombo Erlin sa kakulang man sa guidance nadalagi siya mismo sa mga kabutigan, no, sang sining nga mga rebelde nga grupong NPA hasta nga naupod sa ublag Bombo Erlin. Amo na makita nato, no, mga amo ni ang mga biktima especially sa mga pagpaginto kag pagpatalang sana sila nga kung rebelde nga grupong NPA Bombo Erlin. So para sa kay Captain Kim Apitong lang niya, well Bombo Erlin sila no, very open gid sila kag it's positive gid sila kay mismo ang amuning resolution may positibo ini nga balik sa community especially sa mga pangayo man trabi Bombo Erlin sang mga support or assistance from the Armed Forces of the Philippines kag COMELEC sa sining election Bombo Erlin. Pero may na-monitor gimana sila kay nagligad to na baton nilang report. May pila ka mga kandidato pero do Negros Oriental to nakabaton sila extortion letter. That's right Bombo Erlin, no. Kaysa na mismo sa kay Captain Kim Apitong sa pag-monitor nila sa mga amuning assign activities bala mga extortion activities. Well, may aras la Bombo Erlin mga recorded nga mga incidents, no. But why agid Bombo Erlin gin patpat isa-isa kun sa dinggit nga mga specific areas especially diri sa nasakupan sa 3rd Infantry Division, no, kag pila ka mga probinsyahanan Madre Bombo Erlin nga naka-experience pila ka mga individual, no, sa ginatawag nga mga extortion letters or extortion activities Bombo Erlin. But as long as nga ang presensya sa 3rd Infantry Division o kung sang katapos ang kasundaluhan Bombo Erlin sa tion sang election hindi lang gid madula, no, kag ang ilan nga mga
preparado bilang mga magatag man sa nga seguridad kag kalinong sa palibot sa sining eleksyon, ginadoble pagid Bomberlin o kon ginatriple pagid nila para mahilway, no? O kon makatag sa matawhay nga eleksyon sa sining nga Lunes na Bomberlin. Okay. Bomberlin, may dugang din nga paeg sa ito ng tagpamaba sa 3rd Infantry Division nga si Captain Kim Apito. Yes sir, ito pong resolusyon na ito na nagsasabi na pagbabawal o pag-negate dito sa dito po sa permit to campaign, permit to win na lagi naman pong ginagawa ng CPP, NPA terrorists as part po ng kanila pong extortion. Before po ng mga nakaraang election, ginagawa na po nila yan. Ito pong resolusyon na ginawa at issue ng ating Comelec. Ito po ay magpapatibay din doon po sa tinatawag na aiding terrorism, under po ng terrorist financing na punishable naman po under ng Anti-Terrorism Act of 2020. Para sa atin, maganda po ito dahil ito po ay magre-remind at magiging basihan para po hindi po magbigay sa demand, o hindi po magbigay itong mga politicians na gustong manalo para po makapag-campaign sila at para panalunin sila doon sa area. Alam naman po natin na aiding terrorism po ay punishable po yan ng reclusion perpetua or reclusion temporal na may fine po na hanggang 1 million. Ang ating pong laging sinasabi sa ating pong mga politicians o sa individual o yung mga nahihingan po ng demand o na-extort NPA, na i-inform po nila yung ating mga kapulisan at mga kasundaluan, security agency, para po magawa ng paraan pag mayroon po hihingan. Pero una sa lahat, may mga informasyon tayo, but kailangan po natin confirm yan. Ang sino man po ang mapatunayan na nagbibigay ay mananagot po. Hindi lang po sa sa resolution na yan ng Comelec. But ganun din po sa Anti-Terrorism Act of 2020. Positive po ito kasi iisa po kami ng campaign at layunin. Ang hindi po mabigyan ng anumang suporta itong mga CPP and NPA terrorists. We expect po na yung kasundaluhan, kapulisan, at iba pang state forces kasama ng Comelec ay gagawin po lahat para po magkaroon tayo ng fair and honest and secured election. Kailangan po at tayong magtulungan para magkaroon tayo ng maganda at mapayapang pagboto nitong coming May 9, 2022. Gagawin po natin lahat para bantayan po yung mga botante. Hindi na po mapoprotektahan. Ito po ay paraan para pumatanggal na yung supply chain o yung source ng finance nitong CPP and NPA. Alam naman natin, kapag wala po silang supply o wala silang finance, ay talaga pong isa po yan sa isang factor para po sila ay matigil na. Ang kasundulahan po natin ay dito po sa West Central Visayas ay handa na po para po sa upcoming election. Tayo po magbabantay kasama po ng ibang government agencies, concerned agencies para po magkaroon ng mapayapang eleksyon. Para po sa mga boboto, piliin po natin yung mga kandidato na mga katulong sa ating bansa, mga party list group na mga katulong sa ating bansa. Huwag po tayong boboto ng kandidato o mga party list group na sumusuporta po sa CPP and NPA terrorists. Okay, Bobo France. Berlin. Yes, Berlin. So, amo to ang dugang nga mga impormasyon kag panumduman sa 3rd Infantry Division sa nagilapit ng piniliay sa sini nga Lunes, Berlin. Pila na lang gikadlaw ang ato ning nga bantayan, At least magabot ni ang ang ginahulat sang tanan, Kaya Berlin, siyempre ginistorya diri is abwas na vlog sa aton nga pungsod nga mga pungsod Pilipinas, Berlin. Hindi subong nga bata para sa masunod nga mga tinuig Bombo Andrew. Ako nang dapat wise sigid ang mga botante. Correct. Amugid Berlin, So kay because subong yang kung obserbahan mo lang Berlin sa mga social media platforms bala, ang mga pagpangampanya doon ka init Berlin, do ka bugat tagid bala sang mga ginahaboy nga mga sugilanon. Kadamo na ganin sa mga na-block kag baga na unfriends ang iba nga mga yes, netizen sa Bombo France. Kung na kaysa bala makadlaw ka na lang sa obra nila kay nga ang post sang iba na bala nga mga friend nila
amo man tong sagad nila dito gina-storm nila bala. Ti kung gusto mo dere mga kampanya para sa imo, pangita i-post ka man niya dara Di ba? Correct. Amo gito Berlin. Oh, amo gito kay because Dugi na tagwal ka na dasang alaga mo. Wow. Sige, Bumuandro. Dami man. Berlin, no? Dami man. Berlin, no? So, subong, ano nakikita? Sensitive na kita Berlin sa siningatingon. Wala kayo syempre, ang mga difficult views ng mga belief wala po Berlin. No? Lugin sila. Ang iban, stay positive lang. Iba na bidra, inang ga-post sila, ga-comment sila balaya sa post sa iban. Ti kung gusto mo daya mapabutyag sa imong nga suporta, post ka man daya sa imong nga wall. Kay ang post ng iban sa ilang nga wall, ila man na opinion kag pananawa na Bumuandro. Gani man, yes, that's right. That's right mo Borley, no? Kay because nga subong kita, initsindihan na lang kita, no? Kaya batapos ng May 9 elections, ang sining election po Borley, balik naman sa natin natin gawin, no? Kaya pero galing nga ang mga previous butang mga relationships kag mga mga abyante nagkaladula na ka because of this election na itrahan sa mga lain-lain. Basta nga nagdangat sa mga pang-personal, labing mga tirada, madra in terms sa imo nga mga political beliefs, boborling, or sa imo nga views man be. No? So, subog matapos ng May 9 election, let's stay, as is lang Kaya because nga, ang ining election, wala niya boborling kadulungan, no? Mali man sa mga politiko, dahil nga, imo nga do patay-patayan, mugit sa suporta. After sila, kung sila sa pwesto, kita nga mga supporters na nga nagilinaway the types ang pagpangampanya goodbye friendship na Berlin Iba na drama tawakan na lang ganyan bala Bumuandro kay ginang pang black niya na mo. Yung kung sa bagay ako na gusto mo ya kabuhi nga malinong ang mga isa na yung ginapululihan na ba nilang yung mga post i-block ka para di na makakomment. No? Amo gani, no? Ang toxicity mo Berlin is rampant kaya subong mo. Correct. Grabe kaya ka toxic subong yang amo na ganun balbla mo Berlin sa ibang nga mga pungsod kung yung kumpara isa sa mga pinakamahigko nga mga strategiya in terms sa politics ari sa Pilipinas. Pakitaan mo Berlin. Sige, thank you kay Bumuandro. Yes, Berlin, no? Kag live diri sa patrol ni Bombo France sa Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Kaya deputized ni isang COMELEC ang Armed Forces of the Philippines kun tiyempo eleksyon na banwa. So sila nagasunod ako na nagmando sang nasambit ang poll body. Subong mayroon sang COMELEC resolution nga nagapahanumdom ka nagapaandam sa tanan nga mga kandidato nga you are punishable under the law kung kamo magatagad rin sang permit to win and campaign fee sa mga miyembro sang rebelde nga grupo para nga makasulod kamo dito sa ilang area. Ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, kag Philippine Coast Guard, sila ni ang deputized sang COMELEC sa tiyon sang election period, ginatagan sang instruction kag order nga maghatag sang security sa mga polling places. Kadakip naman siyempre ang transport sang mga election na paraphernalia and iban pa ang mga election materials. Kag maghatag man sang security sa mga COMELEC personnel, sa ilang mga deputies, iban pang mga persona nga nag-perform sa election-related function. Dapat sila available by land, by air, and watercraft assets nila. Dapat ang available para nga makakuha na din, makabulig at the same time ang communication system and other equipment para nga maka-assist sa komisyon. That is why si General Centino nagapanawagan sa tanan nga mga uniform personnel
to remember that the Filipino people trust us or sila abi para nga ma-secure nila ang sanctity sang boto at the same time sang aton nga tawhanon nga kinamatarong nga nakabutang sa idalaw sang constitution para nga makaboto because ini ang para sa future sang mga Pilipino. Hindi man niya ikaw para sa imo lang ini, subong ikaw ang magaboto, kundi para man sa imong mga anak, para sa imong mga apo. Aba na kung kaysa nabahamot na lang kita sa mga nagilinaawaya bala sa maya Facebook. Iban na dara ang post sang iban na didoman kamo ya sa gadya ka gina-storm ninyo bala kang didoman kamo sa gadya ka comment o kagawayon nyo yan nag-post. Post lang bala kamo ya sang inyo kay parang nga wala sang ilinaway. Kaya ba na kaysa daw nangin slave na kita bala sang social media. No? Doon nangin slave na kita sang social media. Hindi naton pagpanugutan ang social media, ang Facebook. Ilabi na ang Facebook nga mag-damage sa aton mga napundar nga friendship, napundar nga pag-inabyanay, sa tiyempo nga wala eleksyon, perte ang inyo yung inistoryahan na yadra. Tanan nga pagpangamusta, mahatag mo sa imong friend sa Facebook. Pero subong nga tiyempo eleksyon, daw mabugras ang ining friendship. Ilabi na ged kon hindi bala kamo pareho kandidato nga pagasuportahan. Kung ang imong friend sa Facebook nagpost ang nga suporta para sa kay pula, kung ikaw ya pink, hindi mo sagad tuya ka comment tuya nga para kagidya kay pink. Same man sa mga taga pink, mga pink lawan na dara kung mga supporters man niya sang pink, nga nag-comment na nag-post ng imo yung friend, tapos ikaw para kay pula, hala dito na kamo dahil naglinaway sa iya yung post. Te kon ang netizen na kon kaysa te gusto mo bala to, nilang peace of mind, di pang black na lang Ayo, isa matawa ka na lang, mabuot ka na lang yun mo. Ang sabong yung eleksyon, yun na mga kandidato, mga nag-ilinaway. No? Hindi na yung mga kandidato ang mga nag-ilinaway, ang mga supporters ang muna yung mga nag-ilinaway. Tiko na kayo sa mahamon, makadlaw na lang sa inyo mga kandidato ng mga nagapadalagan. Siling na sila, hindi na kami ang kinanglan yung magpinangampanya. Hindi na kami ang siling yabe ang matindog gidya kon para sa matindog gid sila para sa kayuhan gidya sang ilang mga constituents ani. Kaya ang mga supporters, kamo man lang bala nag-ilinaway. No, natisyahan nyo na. Pila na kabilog mga gin-unfriend mo. Pila na kabilog ang mga gin-unfollow mo. Pila na kabilog ang mga gin-block mo sa Facebook. Kaya man iba na dara, nag-post siya sa iyang suporta para sa kaya mo ni. Ang kontra naman niya, ang suporta naman sang lain naman niya kandidato, hala, sige na to yung comment niya sa post sang friend niya sa Facebook. Pero syempre, ang mayor gid nga nag-post, di ka bala matak-ara, i-block para tawhay, di ba, Momo Grace? I-block na lang, hindi gani unfriend. Para nga wala na sang toxic. Siling nila, when your friend gets toxic on Facebook, unfriend. Pilaya ni kabilog ang mga mabuhin ay sa mga friends sa may Facebook sa tiyempo eleksyon. Aba na kung nagkaisa siling naton nga daw nagapabiktima gid bala kita sa social media. Kung why na actually mga Facebook kanang kagano mga social media platforms, siguro mabalik gid ang sitwasyon ta diri sa Pilipinas nga katawhay bala kon tiyempo eleksyon. Kaya sumungo nga nang inuso na ning Facebook ang iba na dara yang mga supporters, hala ba pinangita na to yung isang post, isang kontra sa iyang kandidato, kang dito mo siya sa gadya ka comment, pabayida yan bala kay kada isa sa aton, mayroon kita freedom sang ekspresyon. Kung gusto mo man siya nga kumbensihon, nga botohon gadyang imo nga kandidato, nga ginasuportahan, because para sa imo, siya giman niya nagakaangay, tiyo brahon na to sa gusto yung nga pamaagi. Post ka dira sa mga kaayuhan bilang nga nahimo niya, kung hindi daya magbasa ang iban mo nga mga friends so bay ida. Kaya nga bisan kapit gani ka mo, hindi ka mo pareho utok kag balatyagon. Ano pagidayhan?
Kung kilala mo lang diri sa Facebook, ang ginbaton mo na siya, nga way mo pa gani na counter check. Mapareho ka mo balatyagon, mapareho ka mo opinion, mapareho ka mo mga preference. Hindi gid. Kaya bisan ang kapid gani, bisan ano pa na sila ka-identical lang ining twins, hindi na sila magpareho sa utok kag balatyagon. Ano pa gidayan kamo yung nga nag-friends lang mo dira sa Facebook? Tapos hindi dira man kamo sa kapinang awa, yala, pangita naman to sa post ang iban to, ay nano. Anang nga kataway sa aton nga paminsaron, gagaton balatyagon, nagkataman mismo ga silot sa aton nga kaugalingon. Ayo, sadya na gid. Sige, 7 minutos sa banwa ang nabilin anta sa ngalasan wabay sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Gracelyn Lobaton diri sa Bombohanay Dig Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa final days ang campaign period mga kabombo, hamoning kay gayon na naton para nga labi pagid naton nga makilala ang mga kandidato or ang mga party list groups nga nagapadalagan for the May 9 na 2022 elections. Subong nga aga mga kabombo, makaistorya naton ng isa ka public servant nga madugay na nga nagabulig sa mga Pilipino, ilabi na sa patagas sang housing o kwan pabahay. Isa man siya ka Kristiyano nga leader nga nagparindugan para sa husto kag tadlo nga panggobyerno. Siya ang former operations head sang Gawad Kalinga, anay undersecretary sang Presidential Communications Operations Office, kag anay Director General sang Public Information Agency. Sa subong, siya ang second nominee sang Yakap Party List. Ang ginatumod ko diri mga kabombo amo si Mr. Mario Quiniana, ang tiglawas sang Yakap Party List. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo. Maayong aga, maayong good morning sa inyo tanan, Bombo Erlin, no? Kay sa tanan nga pamati sa aton subong. Sir, kadamo gid sa mga curious kung sino ining si Sir Mario Quiniana. Sa aton nga mga listeners, pwede bala ninyo mapakilala ang Yakap Party List kag ano ang advocacy sang sininga party list. Well, ang una-una, taga-Bacolod, ko Earl, no? Taga-Bacolod sa Bakyas kami kay Estad sa Masilingan. Dilaman ko nagtapos, nag-eskwela ko sa UNOR, dilaman ko sa Inang San Agustin, sa Taytong, so taga-diragit ko. Subong sa aton pagbiyahe sa public service halin sa Gawad Kalinga, so sa gobyerno, nasulod kita sa Yakap. Ang Yakap, You Against Corruption and Poverty. Mm-hmm. Kaya nagsugot ako pag-imbita nila nga mag-upo diri kay tungod may ara na nakabutang anti-corruption and anti-poverty. Ina siya nga duwa ka bagay nga daw lapit gid sa akong tagipusoon kay ti amo nang ginaobra ta sa una sa NGO kita, no? So kabalugit ko nga kung maibsan kani naton ang corruption kag ang poverty, kadamo gid sang Pilipino kumbaga sa eroplano makalupad gid sang kayuyon. Amo na gid subong sir ang isa gid sa mga concern sa mga Pilipino kay dako taning pag-umuan sang aton pungsod kun wala sang corruption. But kamo sa Yakap Party List, kilala gid kamo sa crusade ninyo batok sa corruption. Ano para sa imo ang pinakadako abing pamahog sang corruption sa Pilipinas? Well, ang suguran kit naton Bombo Erlin, no? Suguran naton sa aton boto. Pilion naton ang mga tawo nga hindi corrupt. Ikaduwa, hindi kahagay pangayo nga barera ng aton nga boto. Kaya bawion man na nila eh. So, kung ginabligya sa aton nga boto, then hindi pa mag-expect nga hindi pagbawion sang nagadalagan. Mm-hmm. Kagang isa pa, kinanglan taman paminsaron nga ang korupsyon hindi man lang na siya siling nagasugod kung sino gapungko. Ang korupsyon ara na sa aton tanan kung magpatintar kita. Mm-hmm. Kamo na nga importante gid na ang aton nga kubton, no? Kumbaga buo gid ang aton loob na mapili gid sang hindi korap. Kaya masuling kita ti daw hindi man magdaog, ti amo na nga hindi magdaog kay tingginahambal nyo na nga hindi magdaog. Pero kung ing aton iduso hindi korap, kundi medyo maluwag-luwag ang pagginhawa sang Pilipinas. Labi na gid kung may record na siya nga korupsyon.
Okay. Kung kamuabi, sir, ang makakuha sang seat sa Kongreso, ano nga mga legislative measures ay gaduso ninyo para nga mabatuan nato? We can help the president kaya mo maning isa sa mga krusada niya. Kung sino man abi ang kandidato gusto nila nga batuan ng corruption. Paano ka mo makabulig abi sa sitting president to fight against corruption? Well, ang una, kailangan natin na maintindihan na may ara kita mga layi, may batas kita nga anti-graft and corruption. Pero kinanglan siguro natin, Bombo Erlin, dugangan ang iya na nipon sa sini nga batas. Ang implementasyon, ang aton nga siguro mapadasig natin ang pag-process kung may sala ang tao o wala. At the same time, inang patas na pagtanaw sang batas, no? Iti isa may batas na pero daw lain-lain ang pag-implement depende kung sino, no? Kung medyo manggarano, hindi pwede madakop kaya ara sa solusyong ospital nga mahal. Pero kung imol, pwede tayong dakpon. Correct. So, base ko hindi nga may ara bila kita limitasyon nga kung high blood ka kag may sakit ka pag dakop sa imo, dito ka sa public hospital, hindi sa Malahalon. Nang mga amuna jutay ng mga bagay pala, Bombo Erlin, pero dako siya nga impact bala na hindi patas ang layi. So siguro pag-ara na kita dito, tanawon ta paano naton madugangan ang ngipon sang sini nga layi sang anti-graft and corruption. Doon na himo na lang gani sa nga expression bala, no? Nga kung nangawat ka sang gatas, mapriso ka kung madakpan ka, pero kung dako do kabudlay ginabi nga prisuhon. Oo, amo nang ginahambal ko kay kiting ginapamangkot kita ano nga batas. Sa tuod lang, pwede man ko ilalison sang iban. Timano kapag to kung may ara na gali batas. No? May ara naman git batas, mga auto, damo na mga layi. Pero ang pamangkot nga nga daw wala gin daw ang iban nga mga layi daw wala gin dugangan ipon. Daw unab abi ang mga layi sa isa. Subong sir, sa mga nagapadalagan sa national positions, isa si former Speaker Alan Peter Cayetano sa mga madugay na nga nagapakigbato sa korupsyon. Ano sa lantaw ninyo ang maduso abi ninyo nga legislative bill nga pwede ninyo mabuligan na ipasa abi sa lower house kag sa Senate? Well, nakita na natin ang track record ng Senator, no? Ng Senator Cayetano sa atong NDEZTE, tapos atong fertilizer scam, sina, tapos subong, di ba, nag-remind siya sa aton nga ma-resist kita sa vote buying kag mga goods, no? Inang dito sina nga panindugan ni Speaker, the former Speaker nga naging Senador Cayetano, nag-align din ang yakap sa sina nga value abi niya, no? Sa iyang conviction, no? So amo na nga pag napalag kita na magpungko, mapungko man ta sa iya kag tan-awon ta paano ta magbuligay para sa liwat madugangan ni po ng ini nga mga layi na ara naman da subong. Ang kulang na lang gid sir abi, no, implementation bala, ang strict gid ja implementation. Tama gid Bombo Erlin kag gason ambot nga kabudlay magkuha ebidensya nang ebidensya makita mo man adlaw-adlaw. Nang kisa tanawon mo, boss ang una daw ba tricycle mo lang niya. At subong na daw may mansion na hao. Ina-obvious naman na. So, nga hindi pa napag-imbestigahon. So, mga gamay nga bagay nga obvious. Kasi pwede ka tanawon jutay. So, amo na gani nga aton mga utod, ilang lang aton kit anang yakapon, no? Ang aton man obligasyon bilang pumuluyo na sa pagtanaw sa mga bagay-bagay kung libagon o hindi. Okay. Finally, Sir Marie Oquiniana, anong mabili ng mga mensahe, sir, sa aton ng mga tagpalamati 4 days na lang gid before elections? Ari, makita nyo man na sa mga tarpuli namon o sa among website ano ang yakap. Pero may apila lang ako, Bombo Erlin, sa mga taga-Negros, sa akon nga mga kasi manuangan Negrosano, no?
Inang sila malanggid kabilog ang party list nga may ara taga Negros Gadalagan. Base pwede ang boto sa Negros ihatag sa taga Negros. Base pwede ang mga Negrosanon mag-support man sa mga Negrosanon. Kasi kung ang boto sa Negros ihatag sa party list na hindi man taga Negros, ano man gihapon, malipatan man taga-gihapon. Okay. So, liwat ang kanawon nyo, ang mga party list nga taga Negros, amo na dapat ang suportahan sang taga Negros. Sir Saliwat, thank you so much for joining us sa mga aga. Good luck ka sa inyong final days ang pagpangampanya. Salamat man, Boborlin. God bless po sa aton nga tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Kuno ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may hapo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang Police Regional Office 6. Sa Piyak Kalinya, report with Bomo Grace Linlabaton. Bomo Grace, come in. Ang Arlene, sa ninyo ang magpamilya na ara sa red category na kinakapit ng election at spot area. Arlene. So, according sa Hepes ang Maspadilla PNP na si Police Major Randy Babor, ang Maspadilla Arlene ang so far peaceful pa man, no? Wala sang insidente nga angot, no, kung makabig nga election-related incident. So, Arlene, ang Moises Padilla ang ready naman sa election day gid mismo sa Mayo 9 to 2022, no, sa Lunes na, Arlene. So, ang ila sini nga preparation aside sa mga kapulisan dira sa Moises Padilla PNP, may ara sila Arlene sang mga mabulig sa ila, no, sa pagbantay sa ila sini nga AOR, no, kag isa na dira Arlene ang RMFT nga lapit man lang sa ila sini nga opisina, no, kag may ara pagid nga isa ka company sang mga kasundaluhan ang magabulig man sa pagbantay. Kag of course ang augmentation nga halin sa o kung magahalin sa probinsya, no, sa Nocpo Arlene, mag-aabot man sa adlaw sang eleksyon. So sa Banwa sang Moises Padilla, meratanan sang 17, no, ka mga voting centers, kag wala lang involved Arlene kung pila ka mga personal ang iga-deploy dira, no, sa kada voting center. So sa liwat Arlene, sa bulig sa mga pumuluyo according kay Police Major Randy Babor, matigayon gid, no, nga mangin peaceful ang ini nga eleksyon nga hindi pala maliwat, no, ang natabo sang naligad nga eleksyon sang tinalikdan nga tuig 2019. So di may patay dira sa Moises Padilla. Okay. So Arlene, matiyan ta ang pahayag ni Police Major Randy Babor.
So far, okay ang area sa buong peaceful pa naman. And wala man kita kang na-monitor probable mo mag-post ng disorder. Sa adlaw ng election, good sir, handa na gid ang atong sanada ang mga kapulitan kag may mga augmentation kamo dira. All set na nga po sa preparation. Ang mga augmentation sa may standby nga daan nga augmentation nga friendly forces drill sa area. Mayari kita dingar RMSP, isa ka company lapit lang sa station kag isa ka company man sa Philippine Army. So luwas pa na sa augmentation nga ipadala sa province during na sa DD sang election. Sir, pilar gani ka mga voting centers ang ara dira sa Australia, sir? May ara kita di 17 ka mga voting centers. Sa 17 ka voting centers, pila ka mga personnel gid sa Australia DNP ang igabotang dira? Sa may ara na kita nga plan nga deployment, so hindi ko lang ma-instantiate yan sa ano. Okay. Sa pagpapapanya, sir, wala man na problema. So far wala sang problema nga aton nga mga political aspirant. Masigma lang sila conduct ng ilang activities at why may kita sang nakabaton nga mga reklamo or mga violation report rin sa aton. Aton mga pangayog gyapon nga at sa aton mga pumuluyo sa Padilla nga aligmat, magaligmat kita kung mag-opera sa aton mga kapulisan kag mga tropa sa gobyerno para nga maiwat naton ning eleksyon nga matawhay kag wala sa nga magluntan nga kung ano man nga kagamo. Okay, Mamo Grace. Bomba Erling. Okay. So, amo no, ang latest sa Banwas ang Padilla na bahin sa nagahilapit nga election. Yara sila sa may category red. So, upod nila dira ang Calatrava, yes, ang Candoni, and then ang Escalante. So, far apat sila diri. But subong niya kung mayroon niya sa mga ka-record din mga encounter between sang aton nga mga kasoldaduhan kag mga miyembro sang New People's Army. Pero hindi pa man niya maangot sa election. Yes, Ma'am Marlene, zero pa, no? Wala pa sang record or incident nga maangot sa election, no? Sa mga encounters, Ma'am Marlene, negative to that. Okay. Ang sunod sa Bacolod, we are under category yellow. So, ang nakita dira because of intense political rivalry. Mainit man gid ang pagkaribalanay ni Mayor Bing kag former Congressman Albi Benitez. So, iban nga mga kapulisan yung pull out diri as augmentation. Yes, Bomba Erlin. Ang BCPO, no, ang may-ara masobra sa 900 ka mga personnel, Bomba Erlin, no? Kag ang aton sining regional headquarter ang nag-direct, no, sa BCPO, Bomba Erlin, nga mag-augment ni sila, no, ang sobra bala. Kung ang hindi diri Bomba Erlin maka-duty, mag-augment sa Iloilo province, no? Kay ang Iloilo province mayra sang 32 ka mga municipalities Bomba Erlin kag sa component sa city kag isa ka independent city. So dako na siya na ang ila balantayan. So mayra tanan 388 ka mga BCPO personnel Bomba Erlin ang send off, no, kagapon bala sa Iloilo province Bomba Erlin, no, kag ang Iloilo province 38. Yes, Bomba Erlin. 38. Yes, 388. 388. Yes, Bomba Erlin. Okay. So, ang Iloilo province na naang bahala, kung diin sila Bomba Erlin, iga-deploy, no, ining 388 ka mga kapulisan nga nander sa Bacolod City Police Office. So, bisan Bomba Erlin nga amo na, no, according kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, no, ang chief Operation Management Unit Bomba Erlin sa BCPO, ang total strength nila dunabuhinan pero wala man problema diri kay na plano naman diri tanan Bomba Erlin ang mga iga-deploy sa Bacolod City sa Tiono nga mag-abot ang eleksyon. So dito
magatinira sila hasta Bombarlin nga matapos, no? Kung ang regional office 6 na ang bahala kung saan sila Bombarlin iga-terminate sa ilang deployment dito. Oo. So kung matapos na gani, let's say abi may maproklamar na nga mga local nga mga candidates kay ti ang national siguro mga pila ka adlaw naton. Yes. Although siguro May 10 ti idea na kita until May 11 kung sino mga manugdaog dira sa pagka-presidente, panaog na sa mga senador. And pwede na sila makabalik diri. Yes, Bombarlin, exactly, no? Kag di Bombarlin, may na lang niyo, magabuligan na kita. Sample B, yung pag-augment sa mga 388 ka mga personnel dito sa Iloilo Province. Niyara pag no, Bombarlin, nga mga kulang pa nga mga province. So, ang minimal man lang na siya Bombarlin, nga augmentation, no? Nga nagikan sa BCPO, mayroon man gani nga halin sa nagawas nga mga kapulisan. So, diri sa BCPO, all set naman tanan. Kag ang aton sining pamunuan sa BCPO Bombarlin ang naga-assure gid no sa mga katawhan diri sa Bacolod nga bisan nga may ara dito sang augmentation 388 nangin peaceful ang ining election. Okay. Bombarlin, pamatian ta ang tingog ni President Colonel Lester Liada. Actually kahapon nagano kita na send off kita sa aton nga personnel nga request ang regional headquarters naton para mag-augment sa Iloilo Province. So, ari na sila sa 388 ka personnel. Kamo na, tanan sila, iga-deploy dito sa Iloilo Province. Kagang Iloilo Province naman, sila na ang bahala kung sa diin nga mga banwa, nila i-distribute ang aton nga mga kapulisan. So, nagwa ini siya no kay based sa assessment sa regional office naton ang Iloilo Province kulang sila more than 1,000 ka personnel sa for this election duty. So that's why nga kita based sa aton nga roster man sa aton mga personnel gin-requestan man kita nga or gin-direct kita nga mag-provide additional personnel sa ila. Saan ni sila, sir, magabalik? Magadepende na siya bumbugays no kay although subong automated naman ang aton nga canvassing but then until such time nga maka-declare na sa bagong nga mga elected officials ang mga banwa and mag-direct ang atong regional office nga pwede na sila kabalik. So ang inatanan na magadepende na siya sa guidance coming from the regional headquarters nato. So sa amon no sa mga kaupod namon sa BCPO, so gamay lang pinitinsiyaan ay kasi hindi tagid exert samantalang nga effort para ma-retain tani ang aton nga total strength diri sa BCPO for this election. But then muna. So ang aton nga mga police operation, mga police visibility naton sa Dalanon i-maintain ta gyapon despite nga muna lack kita na or napuinan kita diri sa aton nga total strength. Ang aton nga responsibilidad sa Bacolod City, hindi naton pagkalipatan and muna bisan ano pa or ano man kadamo ang atong strength, still police man kita gyapon, so let us perform our duties and responsibilities na lang. Mamo Grace. Yes, Bombarlin. Okay, so sobra na sila nagligada diri 800. Di may enough paman nga para sa nga bilin na. Total, yaraman na kitaya sa category yellow. Hindi naman kinanglan sang nokpo sang augmentation from Bacolod City Police Office. Yes, Bombarlin. So, puro si tanan BCPO personnel no, ang obra no, kung magabantay sa Bacolod City. Okay.
By the way, do kasubol sa ning balita dira kagina may nagsuhot galing nga motorsiklo no sa atubang sang mixer sa atubang gini mismo sang NGC. Yes, Bomberlin. Oo. Masabo ini nga balita no nga ang isa ni ka rider no sa motorsiklo Bomberlin kagabi ini siya natabong aksidente no mga late na 9 Bomberlin. Okay. Ang deklarar nga patay na Bomberlin. Napatay na gid siya. So siya giman ni si James Hernando. Kaya mo to nakuha nga ID sa iya nga posasyon. Yes, Bomberlin no si James Leonel Hernando ining biktima no sa isa ka aksidente kagabi sa tubangan sang NGC Bacolod. Di paano nga nag-counterflow siya? So Bomberlin imbis tani nga hindi for example wala der entry no Bombo Grace pero nagsulod siya. Yes, Bomberlin no naglapaw ini siya no kag nalapot bala ang kurbada ni no nagagaw sa lane sa nga sugata ining mixer truck Bomberlin, that's why nagsuhot na siya sa mixer truck sa wala nga backing Bomberlin sa unahan. Imagine mo nga dan mixer sa pagkadako-dako sina. Yes, Bomberlin no kag pinason ini siya kagabi giningagaw pa na siya dala sa ospital but subong no nga aga gindeklara na siya nga patay. Ahay. Sige, thank you again, Bombo Grace. Yes, Bomberlin, amo na mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Boom! Madaming salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton. By the way, para sa ato na sa mga kotoran na nagahulat sa eleksyon sa Mayo 9, at agan ko lang kamo picture sa number sa mga registered voters by generation. Amo ni ginalauman nga magaboto sa Lunes. Sa 18 to 25 years old or sila ning ginatawag nga Generation Z. Generation Z, 18 to 25 years old, 13,111,118. 13,111,118 ang mga voters nga nagaedad si 8 tubtob 25. Sa mga millennials naman, ukon mga nagaedad sang 26 to 41 years old. Amo gani ang mga millennials, sabi natin mga millennials sa mga teenager bala subong. Ang mga millennials, nagaedad sila sang 26 to 41. 23,942,734. 23,924,734. Sa Generation X, ukon nagaedad 42, tubtob 57 anyos. Generation X, so kon 42 to 57 years old, dire ka na no, bumujaz, 16,774,364. 16,774,364. Sa mga boomer, mga silent o kon greatest generation, kaya mga senior citizens, ukon nagaedad 58 pa saka. 11,917,310. 11,917,310 ang ilang kadamuon. So kung lantawon naton banwa ang pinakamadamo nga mga voters amo ni mga millennials. Ukon nagaedad 26 tubtob 41. Ginasundan isang Generation X, ukon 42 to 57 years old. Ginasundan o kung nagapangatlo ang Generation Z, ukon na mga first-time voters hasta sa 25 anyos. And then, ang pinakajutay, amo ni ang mga senior citizens, ukon mga boomer, ukon mga greatest generation. Sila ni mga haluson wala ya Facebook. 58 anyos pasaka, 11.9 million sila. So, good luck sa tanan. That is pray para sa honest kag matawhay lang pinili ay. Kag mabutang sa pwesto sa mga Pilipino kung sinugid ang maayo
sino gid ang deserving sa amo na yang posisyon kag sino ang competent. Sino ang competent sa tanan nga ni nga mga nagapapili halin sa pagka-presidente panaog sa mga konsihal. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dirigid lamang sa patutuod nga numero 1. Uptaray kita buwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang dating tagapagsalita ng Pangulong Rodrigo Duterte na si Ernesto Abella. No? At dito mga kabombo ay bibigyan naman sila pareho ng pagkakataon. Medyo mahaba yung oras na gagamit ho nila, no? Dahil wala silang kasabay sa kanilang interview. So samahan niyo po kami sa kabuuan po ng ating pagtutok dito sa kaganapan na ito. Ako po si Bombo Dennis Hamito. At mamaya mga kabombo ay pagkakaloob namin po sa inyo itong panel members na siyang magtatanong dito sa dalawang bisita, ang mga tumatakbo bilang presidente at vice presidente. Itong si Manny Lopez, siya ho ay tumatakbo bilang vice presidente, habang itong si Ernesto Abella ay tumatakbo naman bilang presidente. Siya ho ay isa namang independent candidate. So magkahiwalay ho itong grupo, kaya magkahiwalay din ho na sila ay isasalang sa interview. Ang siyang mangunguna dito sa alas 10 hanggang alas 11 ng umaga na panayam ay sina Pia Hontiveros, Pinky Webb at Ricky Rosales. Habang sa alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali ay sina Maricel Halili, Edling Gao at si Dennis Antinor. So yan mga kabombo ang siyang magiging tampok ngayong araw po na ito. Dahil hanggang bukas na lamang ito mga kabombo yung Pili Pinas Forum 2022, no? At yan yung mga nag-commit ng mga kandidato para humarap doon sa panel members kaugnay pa rin ho ng itong aktibidad ng Commission on Elections sa pakikipagtulungan ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. So alamin ho natin mga kabombo sa kabuuan kung ano magiging pangunahin ng mga isusulong na nais mangyari, mga reforma ng mga kandidato ho na ating binabanggit sa kabuuan ho nitong kanilang pagsagot sa bawat katanungan ng mga panel members. At ito ho mga kabombo ay umaani naman ng positibong tugon mula sa iba't ibang grupo at individual at nakipagpanayam tayo sa iba't ibang level at grupo ng mga tao, iba't ibang pananaw sa buhay na nakakasubaybay ho dito sa mga kaganapan na ito, at positibo naman yung kanilang nagiging pagtugon dahil ito ay tsansa para sa kanila, higit pang makilala yun ho mga kandidato na tumatakbo ngayong nalalapit ang eleksyon. Yan ho ay sa 9 na ng buwag ito ng Mayo. Kaya ho nasa crucial stage na ho tayo para higit pang makilala yung atin ho mga sinusuportahang kandidato. Tsansa rin ho ito para sa mga kandidato na kung hindi man nila mararating yung kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas, kahit papano narinig ho sila sa pamamagitan ng lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines, Bombo and Star FM stations, ay kahit hindi man sila nakarating ng personal dun sa kaduluduluhang parte ng ating bansa, kahit papano sila naman ho ay narinig. At yung common na mga tanong ng mga tao, yan din ho yung itinatawid ng mga panel members para maiparating ho sa kanila kung ano yung kanilang saloobin hinggil sa mga bagay-bagay. Ano ho? At maging yung mga nasa iba't ibang sektor ng lipunan ay nakatuon din ho ang atensyon dito ho sa mga aktibidad kaugnay pa rin sa ating binabantayang Pili Pinas Forum 2022. Oras natin, 1 minuto na lamang ho bago ang alas 10 ng umaga. At pagsapit ng alas 10, umpisa na ho ng panibagong set ng
interview. Vice presidential and vice presidential interview ito. Tampok ngayong araw na ito. Kaya mga kabombo, ang lahat ng himpilan ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, nakatuon din ho ang atensyon dito. Atin na hong pakinggan ang unang bahagi ng panayam. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Pia Ontiveros. 4 na araw na lang at magbababa na ng hatol ang sambayanang Pilipino ukol sa napipisil nilang susunod na lider ng bansa. Sa pamamagitan ng forum na inorganisa ng Commission on Elections at kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mabibigyan tayo ng huling pasilip bago ang halalan sa pangunahing agenda ng mga tumatakbo para sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ng bansa. Sa araw na ito, makakapanayam natin dito sa studio ang Vice Presidential Candidate at ekonomistang si Manny Lopez ng Labour Party Philippines. Kasama ko ngayon sa panel ang CNN Philippines Senior Anchor at Correspondent Pinky Webb at News Anchor ng Radio Mindanao Network DZXL 558 na si Ricky Rosales. Mr. Lopez, welcome to the show and thank you very much po for coming here. Para po sa inyong opening statement, sakaling mahalal kayo bilang pangalawang pangulo ng bansa, paano po makakatulong sa pag-aano ng Pilipinas sa mga krisis na kinakarap nito ngayon? Meron po kayong 5 minutes, 5 minuto para sagutin ang tanong. Good morning, Ms. Hontiveros. Good morning, Ms. Webb and Ricky. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Manny S.D. Lopez, kandidato ng Workers and Peasants Party, also known as the Labour Party Philippines. Kami po sa Labour Party ay naglunsad ng 10-point socio-economic development and political reform agenda upang bigyan tugon ang iba't ibang mga challenges and issues na hinaharap at haharapin pa ng sambayan ng Pilipino sa mga darating na taon. Tayo po ay humaharap ngayon sa isang pandemya na wala pang kasiguraduhan kung kailan po ito matatapos. Ngayon po, ang pinakamalaking suliranin ng ating sambayanan ay ang economic recovery. Matagal na pong naghihirap ang mga Pilipino at mas marami pang naghihirap. Kaya't kami po ay maglulungsad ng isang comprehensive economic recovery program na bibigyan ng solusyon ang kahirapan, ang kakulangan at ang mga iba't ibang suliranin ng sambayan ng Pilipino. Maraming salamat po. Alright, follow-up question, Mr. Lopez. Pinag-usapan niyo nga po yung sinasabi niyong economic recovery. Let's talk about MSMEs, ang sinasabi pong driving force for economic recovery. Ang MSMEs po dito sa ating bansa comprise over 90% or over 90% of the businesses here in the country. Ano ho ang nakikita ninyong programa para po matulungan at maprotektahan ang mga MSMEs dito po sa bansa? Definitely, ang MSMEs po represent the most important component of our national economy. At tama po kayo, they represent more than 90% of the business enterprises. And they also represent a big percentage of our fiscal revenues, as well as they contribute a lot to our national employment. And so kailangan po talaga ang focus natin ay palakasin natin ang MSMEs at ang ating farming sector and among others. Ngayon po, being an economist, ako po ay nag-conceptualize ng isang comprehensive 3-point strategy upang bigyan tugon ang mga hinaharap na challenges ng mga micro, small, and medium-scale enterprises. And this is composed of, number 1, a new Omnibus Investment Code to, improve the way we do business in this country, to improve the productivity of our business enterprises, of our industries, and of our workers, through collaborative measures. And with that, I think we will be able to improve
the comparative advantage or competitive advantage of the business scenario. With that, makaka-attract po tayo ng mas maraming investors, tayo po ay makaka-create ng mas maraming trabaho and opportunities across the regions. And second po, kailangan po natin ng isang simplified and I would say a bankruptcy law that is that could be easily be used as a legal framework of struggling firms na hindi kayang magbayad ng mga experts sa bankruptcy law. Ang isa pong simplified bankruptcy law will be made available to struggling firms and individuals so they will be able to reorganize and continue on with their business with certain leeway, para sila ay makabalik at makatayo muli at maka-recover from the impact of the pandemic. Dahil marami naman po dito sa mga MSMEs na ito ay na-bankrupt or malapit na ma-bankrupt because of the protocol that we have to observe. Marami po dyan ay kailangan isara for higher reasons, including public health and safety. So pag meron po tayong legal framework na simple and that could easily be used to file for say a reprieve, then we will have to amend the FRIA law or the Insolvency Act that is more geared for bigger business enterprises. And lastly po, ako po ay nag-advocate ng loan programs designed for struggling firms and individuals. At ito po will be a loan program that will allow struggling firms and business enterprises and individuals para maka-access sa ating mga loan programs. Dahil available naman po ang pera, dahil ito ay provided for ng Bayanihan Act 1 and 2. However, the billions are just lying out there because hindi ma-access because of the stringent requirements of the commercial banks, So kung struggling firm ka, nalulugi ka, parang napakahirap po or it's almost impossible actually to access loans. Now, but with a government guarantee, maari pong mas malawak ang mga business firms at mga individual na nahihirapan ngayon na maka-access ng loans. And we can course this through the commercial banking system with a government guarantee para walang palakasan. At of course, kailangan ang interest mababa with easy terms. So these three components put together will be able to help MSMEs in general. And when these MSMEs, our farming sector, as well as our professionals and individuals are able to recover, then the broader national economy will be able to recover. We'll have more questions for you, Mr. Lopez. Sa pagbabalik po ng COMELEC, KBP Pilipinas Forum, tatalakayin naman natin ang usapin sa kahirapan. Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50 at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network.
Tuloy-tuloy na tayo mga kabombo, oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang 10:00 ng umaga. At mga kabombo, patikim na ng bahagi nitong panayam kay Ginoong Manny Lopez. Si Ginoong Lopez mga kabombo ay isang ekonomista mula sa Labor Party Philippines. At syempre dahil ekonomista ay tungkol sa ekonomiya, yung kanyang naging paunang mga salita dito sa pagharap niya sa panel members sa Pilipinas sa Forum 2022. At sinasabi niya rito na magpapairal sila ng economic recovery programs, no? Kung sakasakaling siya ay papalarin sa kanyang pagtakbo bilang Vice Presidente. At sabi niya ay magkakaroon ng mas malawak na focus para dito sa small, medium enterprises o yung mas kilala sa tawag na MSMEs, no? Mga negosyo na common sa mga lokalidad at sa loob at labas ng Metro Manila. Ganito ang karamihan lumalabas pala sa pag-aaral na ito yung isa sa may malaking ambag para sa ekonomiya ng bansa ngayon, yung maliliit na negosyo. At pagka pinagsama-sama nga naman talagang lumalakas yung tulong para ho sa kaban ng bayan. At yan ang malaking puwersa pala ngayon ay nanggagaling sa small businesses dito ho sa ating bansa. Yun ho yung kanyang naging pahayag, yung pagbibigay ng higit na atensyon daw dito sa MSMEs. And of course, yung farming sector, nabanggit din ho dito sa kanyang introduction. At sabi niya, ay kinakailangan daw na palakasin pa yung ating farming sector dito sa ating bansa. Yun nga lang, mga kabombo, ang realidad kasi ngayon medyo mahirap-hirap habulin, pagka yung sa kalagayan ng mga magsasaka, dahil sabi nga nung ilang mga nasa farming sector ay talagang overhaul yung kinakailangan din para ho dito sa sistema ngayon, dahil malaki yung inaangkat habang tayo may sarili namang produkto. So paano kaya sasagutin ni Ginoong Lopez yung iba pang mga katanungan? Tapos may sinasabi pa ho siya dito yung tungkol sa loan programs. Sino naman kaya ang qualified dito sa loan programs na isinusulong ho ng ekonomista ho na ito na si Ginoong Manny Lopez? Yan mga kabombo ang ilan lamang sa naging bahagi ng kanyang mga panimulang pananalita dito ho sa pagharap sa Pilipinas Forum 2022. At yan ay kinatatampukan naman. Ang panel members ho sa kasalukuyan ay sina Pia Ontiveros, Pinky Webb at si Ricky Rosales. So at this point mga kabombo ay nakatuon ang atensyon dun sa mga aspetong pang-ekonomiya. Karamihan ho dun sa mga sinasabing tatakbuhin nitong panayam po na ito. Ganun man, baka matalakay din ho yung mga current events, yung iba pang mga usapin. Hindi lang kasi puro ekonomiya yung kinakaharap nating issue ngayon. Meron din hong pandemya, meron din hong iba pang usapin, peace in order, at sabi, posibleng tackle din ho ito sa pagpapatuloy ng Pilipinas Forum 2022. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 12 minutos na makalipas ho ang 10:00 ng umaga. At magkakarinigan pa ho tayo, tuloy-tuloy tayo hanggang mamayang 12:00 ng tanghali. So dalawang set ng panel interview ang atin hong inaantabayanan ngayon. Nag-umpisa na ho yung una, 10:00 hanggang 11:00 ho ito, at susundan naman ang 11:00 hanggang 12:00. Ito naman, ang guest naman ho nila ay si dating presidential spokesperson Ernesto Ernie Abella. Siya naman ho ay isang independent candidate. At bilang dating tagapagsalita ng Pangulong Rodrigo Duterte, papaano naman kaya yung kanyang mga diskarte sa pag-handle sa mga usapin, sa mga problema ng ating bansa? Dahil ang kanyang tinatakbuhan ay pagka-presidente. So yung nakasalang ho ngayon para sa interview ay tumatakbo bilang Vice Presidente si Ginoong Manny Lopez. So mamaya, 11:00 hanggang 12:00 ng tanghali, tumatakbo naman bilang Presidente ng ating bansa. So alamin ho natin mga kabombo, dahil
mas mabigat siyempre ang dala-dala, ang burden para sa isang tumatakbo bilang presidente. O mga policy, siyempre internal and external policies, ay kinakailangan ho na marinig natin bago pa man yung ating pagpili kung sino ba talaga yung ating susuportahan. Dito ho dahil 9 na ho yung eleksyon. Balikan na ho natin mga kabombo ang ipamahagi ng Pilipinas Forum 2022. Manny Lopez at sa ating panel, sina CNN Philippine Senior Anchor Pinky Webb at Radio Mindanao Network TCXL 558 News Anchor Ricky Rosales. Pinky. Okay, sa unang 6 na buwan noong 2001, pumalo po sa 23.7% yung ating poverty rate sa bansa, Mr. Lopez. Marami po yung nasadlak sa kahirapan dahil nga na rin sa lockdowns bunsod ng pandemya. Ang tanong po, ano ba ang dapat gawin para maabot yung tinatawag na zero extreme poverty rate target ng bansa sa taong 2040? Ako po ay nagmumungkahi ng bagong economics. We should shift from Keynesian macroeconomic principles that allows for the trickle-down effect sa ating mga kababayan in terms of benefits, no? Ano man ang public policy. Kailangan po embrace natin ngayon ang tinatawag nating welfare economics. Isa pong economic concept na bibigyan ng prioridad ang mga pangangailangan ng Pilipino. At yan po ay very basic. The basic needs ng ating mga kababayan, which is food, healthcare, education, among others. At among the sectors na kailangan pong i-prioritize dyan ay ang agrikultura, sapagkat karamihan po ng ating mga mamamayan ay reliant sa agriculture. Kaya yan po ay bigyan natin ng mas magandang mga solusyon, hindi lang budgetary allocation, hindi lang po puro bigay na libre. Kung hindi, i-address natin scientifically yung mga suliranin, yung mga challenges ng ating agricultural sector. And among those that needs to be addressed immediately ay ang sourcing nila ng capital. At yung pong mga production inputs, mataas na binhi, mataas na presyo ng fertilizer, kakulangan sa infrastruktura, yan po ang bigyan natin ng prioridad. Using the build funds na naka-prioritize o naka-allocate sa mga flagship projects. In that way, yung pong benepisyo ay direktamenteng mapupunta sa mga kababayan natin na matagal nang naghihirap ngayong panahon ng pandemya. I think, I thought you were going to bring... Wait. Ito, sige, pakita na natin. Okay, sorry. So may binigay ho kasi sa amin si Mr. Lopez. Kayo na po ang paliwanag nito. Ito po ay 100,000, no? Dito nakasulat 100,000. What is this? What does this symbolize, sir? Malaki po ang ibig sabihin niyan, dalawang aspeto po, ano? Number one, ang kahirapan po na dinadanas ng ating maraming kababayan ay immediately mabibigyan ng solusyon kung sila ay magkakaroon ng access sa low-interest loans with easy terms. Ngayon po, meron naman inallocate ang ating mga mambabatas sa Bayanihan 1 and 2 for economic recovery. Yan pong salaping yan ay pwedeng gamitin as a guarantee system upang yung pong lending rates ng mga bangko ay bumaba sapagkat alam niyo po, Miss Pinky and Miss Pia, hindi ba pag kayo ay bumili ng kahit na anong bagay at hindi kayo na-approve sa financing, kung meron po kayong guarantor, ay ina-approvehan kayo. In the same manner, ganyan po ang konsepto na gusto nating gamitin, no, upang magkaroon ng access, makautang ang mga Pilipino na naghihirap ngayon. Sapagkat kung ito pong salapi na binibigyan nating halaga ngayon dito sa ating pamphlet na ito, sa ating leaflet na ito, na every Pilipino, bawat Pilipino ay pwedeng umutang hanggang 100,000, direktamente po magagamit nila ang salaping yan upang
sa kanilang bigyan ng solusyon ang kanilang mga And iba't ibang pangangailangan. And that will revive the economy. And that will revive the economy. Yeah. But will, do we have money for that? Let's say you do become VP and let's say we are able to do this program. Hindi maubusan ng pera ang gobyerno. A guarantee system po ito no? Meron po tayong sufficient billions that is lying around in DBP and the Land Bank na pwedeng gamitin as a guarantee fund to lower the lending standards para mas maraming makautang, including yung mga struggling MSMEs, yung mga struggling na mga individuals and professionals na nahirapan sapagkat nagkaroon tayo ng maraming lockdowns, maraming nalugi. So with this microloan program na gusto ko pong ipatupad, ito po ay direktamenteng makakatulong sa ating mamamayan. Kanina nga, yung unang sulyap natin, kala natin may bagong bill. Pero very quickly, sir, yes or no lang po, itong welfare economics na na sinasabi po ninyo, hindi po kasama doon, hindi po kayo pabor doon sa conditional cash transfer. Yung Very briefly, sir, one sentence. Hindi po ako masyadong kumbinsido doon. Yeah. Sorry. Not a good idea, you're saying. Ricky? Ginoong Manny, gusto rin namin pong malaman ang plano ninyo para sa mga OFWs. Siyempre, kamakailan po ay tila nagkakagulo itong ilang ahensya ng gobyerno natin pagdating sa Department of Migrant Workers. So ano pong plano ninyo if you win, Vice President Ginoong Lopez? How will you attract yung mga OFWs na dito pumunta sa atin to work? At paano pararamihin ang trabaho dito for them? Yung pong 10-point socio-economic development and political reform agenda na aming inulungsad, yan po ay magbibigay ng kumpletong solusyon sa mga suliranin na ating na-identify during our engagement with the different academies, with the different interest groups, and yung iba't iba pong mga NGOs. Nandyan po sa aking website at www.manny.sdlopez.com. Nandyan po ang detalye. Yan po ay, it consists of people empowerment, it consists of, quality education, at ang isang pinaka-gist po nito ay isang comprehensive economic recovery program with a corresponding integrated agro-industrial resource management development And you're program. saying, sir, that is what will bring Filipinos home? Back home. Para hindi Yes. na ayaw na nilang, wala na may gustong magtrabaho sa abroad. Opo. Marami pong siguro mananatili rito kung meron trabahong mabuti dito. Ngayon po, kung wala naman trabaho, talagang sila ay magsisikap upang mabigyan ng, income ang kanilang mga pamilya. So, that will be, something... If implemented, Ginoong Lopez, how soon? Ito ay may ilatag ng maganda. At This will be a generational, time frame, sapagkat alam niyo po, ang ating mga suliranin naman ay systemic and cultural. Hindi po yan na mabibigyan ng solusyon in one administration. At lalong-lalong hindi po mabibigyan ng solusyon yan kung ang mga iluluklok nyo ay yung mga traditional politicians na pareho pa rin ang kanilang gagawin, kapareho pa rin ang mga policy programs na hindi talaga, bibigyan ng solusyon yung mga systemic ills na ating hinaharap. At siya rin na mga rason why this country is where it is. Kaya po, kung malaki pong pagkakataon itong nabigay nyo sa amin na magbigay ng ibang panukala na talagang magbibigay tugon sa mga suliranin ng ating bansa. Ito po ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Pag-usapan natin ang takbo ng edukasyon sa bansa at ang tugon sa pandemya na tumama sa buong mundo. Sa pagbabalik po. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3.
Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Tuloy-tuloy mga kabombo sa atin hong Pilipinas Forum 2022. At oras natin sa buong kapuluan, 24 minutos na ho makalipas ang alas 10 ng umaga. At mga kabombo, itong atin hong binabantayan pa rin ng mga kaganapan kaugnay ho ng presidential at vice presidential interviews ay atin pa rin hong ihahatid hanggang mamayang alas 12 ng tanghali. At pagsapit naman ho ng alas 12 in punto ay sasayang papawid ang ating mga bagong-bagong mga balita sa ating Bonbon Network News. Tuloy-tuloy ho ito hanggang alas 12:30. Kaya wag na ho kayong papatlang sa atin hong patuloy na pagtutok dito sa mga kaganapan ho na ito mga kabombo. At tayo ho'y napapakinggan sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio at Star FM nationwide. At live din ho tayo sa ating social media platform at ganoon din sa ating Bombo mobile app. Ayan, kahit saan ho kayo. Kayo ay namamalengke o nandun sa lugar ho na sa bukid, no? Ay pwede ho kayong makasubaybay pa rin dito ho sa mga nangyayari dito sa presidential at vice presidential interviews. At mga kabombo, kanina ay umusad na nga itong panayam dito kay Ginong Manny Lopez na isang ekonomista. At ilan sa mga nailahad niya yung sinasabing plano, yung anti-poverty efforts na kanilang gagawin sa kasakali na sila ipapalari na dito ho sa May 9 elections. Kung sila man ay maluluklok sa pwesto, sabi niya ay mayroon silang nakalatag na anti-poverty programs at sisimulan agad-agad yung efforts para ho dito. And of course, dahil tayo nasa bansang Pilipinas na talagang ang pangunahing kabuhayan, lalo na sa mga lalawigan, ay agrikultura, ay tutugunan daw yung aspetong pang-agrikultura at pangunay na yung source of capital ng atin hong mga magsasaka. At lalo na ngayon, mahal daw ho yung mga raw materials, mahal yung pataba, mahal yung binhi. Ayan, yan ho yung nais nilang magkaroon ng agarang tugon kung sakasakali raw, ano? And dito rin ho, nababanggit mga kabombo, yung pagkakaroon ng easy loans and with easy terms. Yun nga lang, kinakailangan pa natin makita kung ano ho yung nakapaloob dito sa easy loans, easy terms, kung ano pa man ang magiging detalye ho niyan. Siyempre, dahil tayo ho'y dapat maging mapanuri, lalo't malapit na ho ang eleksyon. Dito rin mga kabombo, sabi niya, mukhang interesting yung sinasabi ni Ginoong Lopez. Nagpakita ho siya ng isang parang money replica. At sinasabi, doon sa nakalagay ay 100,000 pesos. Sabi niya, ito raw yung parang garantor. Bawat Pilipino ay may pagkakataon na makautang ng nasa 100,000 pesos. Depende doon sa kanilang pangangailangan. Meron naman talagang malaki ang kinakailangan para sa kabuhayan. Ayan ho yung ating aalamin pa sa patuloy natin tinutugay ngayon na presidential at vice presidential interview. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy na tayo dito sa atin pang binabantayan na presidential interview. Ito yung tinututukan natin. Pilipinas Forum 2022. Naririnig na ho natin ang hudyat mula ho dyan sa pinagdarausan ito hong presidential at vice presidential interview. Tuloy na tayo dito ho sa atin hong tinututukang aktibidad. Mga kabombo, narito pa rin ang tuloy-tuloy na panayam dito kay Ginoong Manny Lopez. Una natin sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas ang alas 10 ng umaga. At mga kabombo, ito ho ay presidential at vice presidential interview. Sanction ho ito ng Commission on Election. Ibig sabihin, pinapayagan ho ng COMELEC at sa pakikipagtulungan ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas
at syempre sa ating pakikipag-ugnayan na rin at pakikipagtulungan na rin ng Bombo Radio Philippines. Ito ay bahagi ng serbisyo publiko. Atin hong ituloy ang atin hong binabantayan at pinakaantabayanan na Pilipinas Forum 2022. Time check, 29 na minuto na ho makalipas ang alas 10. Forum 2022, kasama pa rin natin Vice Presidential Candidate Manny Lopez, ang aking co-panelists, Ricky Rosales and Tinky Webb. Ricky. Ginoong Lopez, nangako po ang Department of Education noong January na magpapalabas sila ng mas pinabuting bersyon itong ating K-12 sa Basic Education Curriculum. And siyempre, yan ho ay matapos ipanawagan noon ng Alliance of Concerned Teachers na dapat tugunan yung mga butas dito sa programang ito. 10 years after ho yan, 2012-2013, nang yan ay ipatupad, sa inyo ho bang assessment, Ginoong Lopez, matagumpay ito? At kung may mga dapat baguhin, ano po ang mga dapat ireforma sa K-12? Well, ang Labor Party Philippines po, and based on my 10-point socio-economic development and political reform agenda, quality education towards cultural excellence is one of our focus. No? So, yan po, gaya ng nasabi ko kanina, it's not only a matter of budget allocation, but it's a matter of coming out with the right innovations, no? With the right approaches, methodologies, upang ma-improve natin ang ating quality of education. Ngayon po, ang K-12 program, palagi ko, okay naman yan eh. Kasi binase yan sa international standards. Ang problema ho siguro dun sa implementation. You know, in every good plan, there has to be a corresponding good, efficient, and effective implementation. Sa palagay ko po, dun nagkukulang ang ating K-12 program. And pag na-improve po siguro yan, and with the corresponding improvements in the implementation and the leadership of DepEd, then I think magiging mahusay po ang resulta. But at this point in time, para masagot ko yung sa inyo, siguro ho, marami nagko-complain eh. So there must be something wrong. May isa lang ako follow-up, Ginoong Lopez, yung binabagit yung cultural excellence. Can you a bit expound on this at magbigay ng kahit isa o dalawang halimbawa how to do this? Kasi it seems like ang laki nung paano natin gagawin yung cultural excellence. Bakit ko po nasabi, sagutin ko po kayo, bakit ko po nasabi na kailangan natin ng cultural excellence? Yung pong mga bata rito, parang hindi na sila nananaginip or nag-aspire na maging globally competitive, na maging pinakamagaling sa buong mundo. Nung pong kapanahunan namin, nananaginip pa po kami at nag-aspire pa po kami na maging pinakamagaling sa Asia or if not in the world. No? Ganyan po dapat ang thinking ng ating kabataan. Nawawala na po yan. Ang parang nagiging subservient na tayo in our own thought, in our own actions. So we have to change that. And we can do that through quality education. Well, speaking of education, Ms. Lopez, itong problema natin sa internet connection, no? Lalo na't ngayon, we have face-to-face classes and then, well, perhaps by next school year, August, baka mag-hybrid, no? Face-to-face and, I'm sorry, online ngayon. Tapos mag-hybrid sa next school year, no? Online plus face-to-face. What do we need to do? What is it in your 10-point agenda that you can do to improve internet connection? Malaki pong usapan yan eh. Ang rollout po ng improvement ng ating online facilities, it will take years, no? Pero there are certain approaches, strategies, if you are, you know, IT literate, no? Na mabibigyan ng better quality education through, I would say, digital technologies. Meron mura na lang po ngayon ng ang USB eh. So kung bawat estudyante ay may complete curriculum in one USB, then that will suffice. That will help them. At yung testing program, pwede po yung pag-test na examinations, pwede pong gawin online yan. Marami pong approaches eh. Kaya lang parang medyo deficient tayo when it comes to IT expertise. Doon nga po sa DICT, balita ko,
yung naging pinuno doon hindi masyadong IT literate. So how could you Who are you expect referring to, sir? improvements? Secretary Greg Onasan? Sino bang mga naging... Greg Onasan? ang alam ko po... yung naging pinuno, sabi nyo kasi. Siguro po, baka siya ngayon. Pero ang alam ko Siya po, ngayon, o naging Eli Rio, pinuno. mahusay naman yun, ano? Pero inadmit po ka sa akin ni Secretary Eli Rio nung tinanong ko siya because when this pandemic started, even before it was made publicly, tumakbo na po ako dyan kay Secretary Eli Rio, sa mga aking kaibigan sa DILG, sa aking mga kaibigan sa UP medical and scientific community. I was warning, I was shouting out loud in my FB account, na this pandemic is for real and we have to do something about it, to mitigate its impact on our society. So pinuntahan ko po yan at narinig ko po kasi yung mga hearings sa Congress and I was alarmed. Sabi ko, we have to do something because nung pinakikinggan ko po yung congressional hearing, yung mga resource speakers, they did not know what to do, in this crisis. But this is not unique to us. Even European countries and even the U.S. had that same problem. But, when the IATF tapped on the UP medical and scientific community, you can take notice, nagkaroon na improvements. Kasi nung mga generals lang, puro general problem ang kanyang mga solusyon, puro mga lockdown, puro mga So, and pandemic, you have to look at this thing in a holistic manner, in a very intelligent, efficient, and effective manner. And we can do this through private-public collaboration and tapping on the best minds in the country. If you tap the less than best minds, then you get less than effective solutions. So let's talk about the pandemic. Vaccinations, sir, 67.9 million so far have been vaccinated. Let's put it at 68 million. Pero yung boosters, 13 million pa lang po ang nagpa-booster shots. Sa harap po ng banta ng subvariants ng Omicron, yung BA.2.12, na nakitaan na po sa isang turista doon po sa norte, sa Baguio. Ano ho pa, what do you think government should do? What else should government do to encourage people to get boosted? I'm a veteran disaster planning and management advocate for the longest time, and microbiological hazard is just one of the many potential disasters that we will be facing now and in the future. Now, with regard to pandemic management, with regard to this pandemic, we have proposed a science-based, cost-effective, and pragmatic approach, in managing the COVID-19 pandemic, as well as the variants that will be coming out. And I think my best strategy is get people informed how, the viruses would actually affect us. We have to understand the viral life cycle. Kasi kung alam mo yung kalaban mo, alam mong gagawin mo from an individual to a community level approach. So that's the first thing that we have to do. Education, information. Secondly, our policymakers should be experts in their own right. 2.5 years na ngayon, kailangan alam na nila kung anong virus, yung mga checkpoint na titignan ng pulis, ano pong i-stopin ka, titignan nila kung may virus doon o wala. That's something that is, a waste of time. But when it comes to the protocol, I think we have to be more effective and efficient. We could not totally go for public health and safety and sacrificing the economy. There has to be a balance. So you're saying, sir, that we just need to live with the virus and figure things out along the way, which is what we're doing right now. But at the same time, sir, I also want to ask very quickly, dahil pinag-usapan education and information, which for which we need the internet for better connectivity, and even free Wi-Fi access. Very quickly, sir, what can you do about this? Is this something that you would like to work on? Yes, I think we have to deal with the industry leaders. We have to effect some changes in the national policy as far as rolling out our IT programs more efficiently.
It will take maybe 2 weeks of your program for us to discuss every detail. But I'm willing to do that. Sa ano tayo, Ginoong Lopez, sa healthcare system, anong plano ninyo sa mga healthcare workers, pagpapalakas ng hospitals para mapalakas yung healthcare system? Meron po tayong short-term, medium-term, and long-term approach. I'll start with the long-term. We need more doctors, and we need to keep them here. No, healthcare workers. And how can we do that? We should provide scholarships. Mahal kasi magpa-doktor. Ako nga, anak ko, gusto niya magdoktora. Pero sa US kasi, I can't afford it. Sabi ko, umuwi dito. So if we are able to provide scholarships to have more doctors, nurses, and other medical practitioners, that would be the long-term solution. When it comes to hospitals, to the infrastructure, alam niyo po, yung pagpapagawa ng hospital, isang component lang yan eh. You need to equip it, you need to have systems and procedures in place, you need the expertise, no? So all of these things, we have to, plan it well. And you need the management expert po to do that. At nagbo-volunteer po ako to help the Filipino people realize this dream. Sa aming pagbabalik, pag-usapan po natin ang mga reforma sa politika. Ito ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50 at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Oras na natin sa buong kapuluan, 41 minuto na makalipas ang alas 10 ng umaga. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, natutuwa yung ilan ho sa mga personalities na sumusubaybay dito sa Pilipinas Forum 2022. Bagamat marami yung wala ho na kandidato dito sa naturang presidential at vice presidential interview, pero yung ilang mga nagpaunlak na sumagot dun sa mga katanungan na umaani rin ho sila ng positibong tugon, no? At maging ang mga miyembro at opisyal ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ay natutuwa dun sa feedback kaugnay ho dito sa Pilipinas Forum 2022. Atin hong pakinggan ang exclusive interview ng Bombo Radio kay Ginoong Junic Dao, ang chairman o national chairman ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. We are very pleasantly surprised about the turnout ng ating Pilipinas Forum, no? In spite of the fact na very short ang ating preparation, because we were only told by COMELEC na i-handle natin to only a week ago. So we are pleasantly surprised. Napakaganda ng coordination, and we're proud. I cannot be more proud about the participation ng lahat ng KBP members natin na nagsama-sama tayo, and within a short period of time we were able to mount this very interesting project to inform the public about the platforms of government, the plano ng ating mga presidentiables at saka vice presidentiables. So we're very, very happy. Napakaganda ng lumalabas ngayon, and that you can see. I mean, people are seeing now, ang ganda ng mga feedback na nakukuha natin, at maganda ang presentation natin. Yan ho mga kabombo, ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, at mahaba pa ho yung kanyang mga sinabi, at sabi niya, natutuwa dito sa nagiging tugon ng listeners, ng publiko, mga opisyal ng bansa dito sa tinatakbo nitong Pilipinas Forum 2022. Maging ang Commission on Elections ay nabanggit na ho makailang beses ni Commissioner George Erwin Garcia, na sabi niya ay natutuwa sila kahit isa lang daw yung mag-participate, ay kanila pa rin susuportahan ang mga ganitong aktibidad, sapagkat ito ay tsansa para sa bawat isang kandidato na may lahad yung kanyang saloobin, kung sino man yung
tatanggap ng mga katanungan. Ano ho. At ganoon din, pabor din daw ito para doon sa listening public, doon sa mga undecided lalo na, para makapili ho sila kung sino ba talaga yung kanilang susuportahan. Oras natin, 43 minuto na ho, makalipas ang 10:00 ng umaga. At mga kabombo, sa nagpapatuloy na presidential at vice presidential interview, ang nakasalang ho ngayon ay kandidato sa pagka-vice presidente, si Ginoong Manny Lopez na isang ekonomista. At dito ho mga kabombo, ay nandun na sila sa aspeto may kinalaman sa edukasyon at sinasabi na kailangan daw ng pagbuhay, pagpapalakas muli sa ating edukasyon, lalo na yung level na excellence. Sabi nga niya, excellence level, cultural excellence din. Tapos yung nabanggit din yung problema sa internet at dapat yung pagpapalakas daw ng quality ng edukasyon at pagpapalakas din doon sa IT and related courses. Yung online approach na para sa mga estudyante, parang plano pa ni Ginoong Lopez na mabigyan ng mga USP na device. Yung mga mag-aaral para doon ho nila matitingnan sa kanilang mga computers, kung ano man yung kanilang gadget na ginagamit, ma-maximize dahil mura lang naman daw itong mga USB, at least ma-provide sila nung kinakailangan nilang impormasyon para ho sa kanilang personal na pag-aaral, at kung nanaisin man nila na makapag-research, ay meron ho silang pagkakataon dahil nakakarga na dun sa mga USB. Ayan. So, papaano naman kaya may sasakatuparan itong bagay ho na ito? Siyempre, bawat proyekto may kakibat ho itong pondo at kung papaano ang magiging diskarte dun sa kasakali. Ayan ho yung naging tugon doon sa ilan lamang sa mga katanungan may kinalaman sa edukasyon. And of course, hindi mawawala yung issue ho ng pandemya, at dito ho ay sabi niya doon sa COVID response ng gobyerno, marami daw yung kumbaga nanghihinayang siya na hindi naging balanse yung pagtugon dito ho sa COVID, dahil may mga establishmento, may mga negosyong nagsara. Atin na hong ipagpatuloy ang pagtutok dito ho sa binabantayan nating presidential at vice presidential interview. Ito mga kabombo ay sumasahim papawidin sa iba't ibang himpilan ng Bombo Radio Philippines. Atin na hong pakinggan. COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022, nakasala ngayon sa ating panel interview si Vice Presidential Candidate Manny Lopez. Kasama ko pa rin sina Pinky Webb and Ricky Rosales. Sa huling bahagi ng ating forum, sasagutin ng ating kandidato ang mga usaping politikal at sistema ng pamamahala sa bansa. Mr. Lopez, let's talk about taxes. How can you help para mapalakas yung collection ng buwis? What can we do about tax avoidance, yung mga ayaw magbayad or mag-file? Opo, on the matter of fiscal management po, talagang kailangan unahin natin ma-improve ang ating tax collection, and there's a two-pronged approach dyan po. One is to embrace digitalization or computerization of our systems of collection. And secondly, yung pong talagang habitual na nag-avoid ng taxes, kailangan po ma-penalize yan. So these two approach, mabibigyan pong tugon yan with simple policy measures and effective implementation. On the other side of the coin, kailangan po na every tax spent, collected and spent, should be spent wisely. Sapagkat alam niyo po, mahirap ang situation ngayon, with this economic slowdown. Correspondingly, ang tax base po natin, ang tax na marirealize ng gobyerno ay mas mababa at mas malaki naman ang ating mga gastusin, kaya kailangan po hindi na po pwede yung dating gawa ng ating mga pamahalaan. Kailangan po every peso collected in the form of taxes should be spent wisely. And kung madadagdagan ko lang po, yun pong mga politicians na nagpapangako ng bilyon-bilyon, hindi po maari yun. Yan po ay sinasabi nila para perhaps para sila ay inyong iboto. Ang magiging realidad po ay kailangan tayo
ng mag-belt tightening, austerity program. Yun po ang magiging realistic na approach natin. Sir, very quickly lang po, no? So, di ba, we have, many are employed and therefore withheld na yung taxes, no, sa kanilang income. And then there are some people who say, no, but then why do we need to file the ITR? And then if we don't file the ITR, is that something that needs to be fixed, or tama yun? What is the correct system ba talaga? In a regular performing economy, kailangan po talaga yun, no? Yung procedure na yun. But in an economic slowdown na halos wala ka ng talagang income, then perhaps there should be some leeway. Pero ang importante ho dito, tax compliance. Yun po ang kailangan nating unahin. Tax compliance para mas maging responsibilidad din, mas responsible ang ating mga mamamayan. Okay, whether it's a pandemic or not. Nananawagan po kayo ng ilang pagbabago sa sistema o kaya struktura ng pamamahala sa ating bansa po through, tama ho ba, a people's initiative? Correct. Exactly ano ho ang gusto nyong baguhin? Number one po, ang number one ko pong advokasya ay maamyendahan ang People's Initiative and Referendum Act sapagkat ito po ang people empowerment measure that will allow ordinary citizens and groups of citizens to launch a people's initiative through a functional law, no? Sapagkat ngayon po, kung maglo-launch ka ng people's initiative, you will need billions, no? Sapagkat napakahirap po na isatisfy yung mga requirements. For example, yung 10% minimum signature requirements, yung 3% minimum in every legislative district. Mahirap pong isatisfy yun. So what you saying, sir, ibababa natin yun? Ibababa po yun at kailangan yung pong implementing rules and guidelines will have to be easier, no? At meron po akong detalyadong programa, plano para dyan, So para magkaroon tayo ng functional People's Initiative So from law. 10 and 3% to what? From the 10%, siguro po, mga 5% or lower, kailangan po i-eliminate yung 3% minimum, no? Na makukuha mong botante in every district. Hindi po dapat kasama yon sa ano. At ang pinaka-importante po, yung implementing rules and guidelines, kailangan po, pag nag-launch ka ng People's Initiative, yung pong COMELEC mismo, yun ang istasyon para mag-kolekta ng signatures, no? At yung pong mga barangay kailangan magkaroon ng at least parang debate, no? Isang pro and con in every barangay. Bibigyan nila ng orasyon at schedule, parang mini CNN in every barangay. In that way, we will be able to articulate, you know, our beliefs and our aspirations all the way down to the barangay level. And that is people empowerment. In form of educating them, obviously. Yes. And just very briefly, no, just one more additional question on political reform. Would you like to see a system where we have, where we do not have 10 candidates running for president and 9 for VP? Sobrang dami, hindi po ba? Yeah, parliamentary system po. Or kung parliamentary, of the French model. So I think naging tradisyon na natin na magkaroon ng presidente. So I think we should have a president, pero yung structure of government still will be modified to a unicameral form. Pero naman tayo, Sir Manny, sa ugnayang palabas, foreign policy. Doon sa nakaraang vice presidential debate, you mentioned about independent foreign policy. At meron din kayo nabanggit sa isang panayam na ayaw nyo malagay tayo sa state of hazard. Opo. What is that independent foreign policy that you have in mind na pwedeng gawin ng Pilipinas? Sir Ricky, we are living in very interesting times. No? Nagkakaroon ng competition ng emerging superpower and the dominant superpower. So in such instances, no, magkakaroon po ng inevitable conflict yan. Hopefully, it will not become kinetic sapagkat alam niyo po, ang mga competition ng superpowers ngayon, they are all nuclear armed, ano? And we may be facing a catastrophic scenario when the conflict becomes kinetic. So, how will an independent foreign policy protect us or prevent us from, you know, getting embroiled in a superpower conflict that will make use of nuclear weapons? Independent foreign policy po. Kasi malayo po tayo sa mga areas supposedly of conflict Pero
we happen to be in the forefront of the defense of the United States. Strategically. Sa economic side, Sir Manny, independent foreign policy in terms of our economics at ekonomiya, binabanggit po kanina MSMEs, paano yan? Paano natin gagawin yan? We have to approach it multilaterally. Kailangan po hindi tayo nakasubscribe lang sa isang dominant economy, either US or China. Ito naman po ngayon ay nangyayari na, no? Because of the globalization. But an independent foreign policy, its impact on our economy will be tremendous if we are able to exploit the opportunities available from all countries, from all 229 sovereign states, no? Hindi lang po sa China, hindi lang po sa Amerika, hindi lang po sa Japan. And that will also, bring up, it will spur competition. So we will get better deals. Well, President Duterte was talking about that. Isn't that what he was saying? Na wag lang tayo dito sa Amerika, kausapin din natin China. Is that what you mean? Or is that different? Tama po, in a way, pero wag po masyadong parang lopsided sa China because there are opportunities everywhere. India can offer, certain opportunities that are not available from the perspective of the Chinese. So, a friend to all. A friend to all and foe to none. At in that way po, strategically, napaka-importante po, because given the geopolitical dynamics of the Asia-Pacific region, pag tayo po ay independent, hindi tayo nasa forefront ng depensa ng United States, hindi po tayo magiging target ng possible preemptive strike ng China, no? Or defense of the of the Chinese security interests. Okay, let's also highlight the fact that Vice Presidential candidate Lopez is the only Vice President who does not have a presidential candidate. Ano po? Kayo lang po yun. Kaya nga 10 candidates for President, 9 for Vice President. Kayo ho ba meron na kayong napupusuan na Pangulo? To be honest po, bilib ako sa kanilang lahat, no? Pero meron po akong yung 5-tier, saka higher tier and lower tier. Okay. Lower tier meaning yun yung hindi nyo iboboto? Yung pong lower tier, hindi ko yun, wala na po sa aking listahan sa radar. Okay, like who? Who have you eliminated from Isipin ko pa po muna. Naisip na ba? Pero yung pong limang, yung pong limang nasa taas, kasi po, isa lang naman ang aking basehan tatlo, no? He or she has to be the best, most qualified, and most committed presidential candidate who will pursue the interest and welfare So of the who is Filipino that? people. Isipin ko pa po. I will Sir, decide on it meron na siguro. kayong short list. No, let's talk about the short list na lang. Who is on your short list? Come on, sir. Marami ho nasa ilalim Nasa ilalim. Nasa ilalim. Okay. Oo. So we're not talking about yung Meron din po, survey. nasa taas ng survey. Pero karamihan po nasa ilalim. Sir, share it. Unfortunately. Tayo naman to. No, it's interesting It was interesting to hear kanina. If I were to be honest po, talagang hindi ko pa talaga na kasi one man, woman ba yun? Kaya gusto ko po talagang when I decide, talagang fully committed. Because I intend to support, I'm fully committed. That's my minimum commitment, to fully support the next President of our Republic. All right. We've come to the end of the show. So, kukunin po natin ang inyong closing statement, Mr. Lopez. Meron po kayong 2 minuto para doon. But the question here will be, kung ikaw ay mananalo pong vice-presidente, ano po yung mga hakbang na agad mong isusulong para bumuti ang buhay ng mga Pilipino? Although kanina, the whole show, we were talking about all of that. You can summarize it very briefly. First, I'd like to thank Ms. Pinky, Ms. Pia, and Ricky for giving me this opportunity to share my thoughts, my vision, mission, and program of government before the audience of the CNN Philippines. Isa pong malaking and the KBP, the Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas. Isa pong malaking karangalan na pribilehyo na mabigyan kami ng pagkakataon upang ma-share namin ang aming mga panukala.
At ang unang-una po na bibigyan kong tugon, should a miracle happen, no, that I be elected as the next Vice President of our beloved Republic, ang unang-una po ay ang amyendahan, ang People's Initiative and Referendum Act. Sapagkat yan po ay magbibigay ng kapangyarihan sa mamamayang Pilipino upang mag-legislate, upang mapalitan ang dating mga dating sistema na nagpapahirap sa sambayan ng Pilipino. And lastly po, kung ako po ay mabigyan ng pagkakataon, I would like to pursue the socio-economic recovery program of our country, and I could do that better if given the chance to work as perhaps as the Secretary of the Department of Trade and Industry. Okay. Maraming salamat po sa ibinigay ninyong panahon sa panayam na ito, Vice Presidential Candidate and Economist Manny Lopez. Thank you, sir. Thank you so Maraming much. salamat po sa At inyo. yan ang kabuuan ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022 sa ngalan ni na Pinky Webb at Ricky Rosales at po si Pio Ontiveros. Bumoto po tayong lahat sa darating na halalan Mayo 9 dahil nakasalalay dito ang ating kinabukasan. Yan mga kabombo, natapos na ho yung unang bahagi, ano? Nasa first half. Dahil may susunod pa ho. Itong si dating presidential spokesperson Ernesto Ernie Abella. Siya naman ho yung susunod na sasalang dito sa presidential interview na ho ito. Yung kanina, kandidato ho siya sa pagka-vice presidente pero wala siyang dinadalang pangulo, no? Kumbaga, tumakbo lang siya doon sa ilalim ng Labor Party Philippines pero wala ho siyang kandidato sa pagka-presidente. In fact, doon ho sa mga katanungan sa huling bahagi, wala pa raw siyang talagang specific na iboboto o isusuportahan na masasabi na kandidato sa pagka-presidente dahil kinikilatis niya pa rin daw yung mga kandidato na tumatakbo ngayon. Anyway, yan ho mga kabombo, ang ekonomista na si Manny Lopez at yan ay natanong ng ilang mga bagay lalo na ho yung usapin. May kinalaman siyempre sa ekonomiya na favorite subject pa man din ho niya at yung COVID response, yung tungkol sa pagtugon sa kahirapan at iba pang mga bagay, ano? Pati na ho yung pagbubuwis ay natanong ho sa naturang vice presidential interview. So at this point, papasok ho tayo doon naman sa susunod na bahagi at ito ho mga kabombo ay isang panayam para naman dito kay Ginoong Ernesto Abella. Ang siya hong magsisilbing moderator at panel members ay sina Edling Gao, si Dennis Antinor at si Maricel Halili. So titingnan ho natin dito mga kabombo kung paano naman ang magiging paliwanag nitong si Ginoong Abella sa magiging handling niya kung sakasakali ho na siya yung papalarin na susunod na presidente ng ating bansa. Parang dating tagapagsalita ng Pangulo tapos ngayon aiming for a seat na talaga dun sa dati niyang pinagsilbihan bilang siya ay tagapagsalita ni Pangulong Rodrigo Duterte. So yan ho mga kabombo ang ating alamin dahil solo din ho siya, mas mahaba yung oras na kanyang may pagkakataon siya na i-explain yung kanyang mga saloobin pagka minsan tandem o dalawa yun hong humaharap yung presidential candidate at yung vice presidential candidate kahit papaano ho ay nagkakaroon ng hatian sila ng oras. Pero ito, isang buong oras ho yung nakalaan para dito kay Ginoong Ernesto Abella. Ano? At yan ho yung magiging laman naman ng susunod na interview alas 11 hanggang alas 12 ho ng tanghali. Para sa mga late tuners, kayo ho'y patuloy na nakasubaybay sa himpilan ng Bombo Radio Philippines. Ang dako man ho kayo naroroon, tayo ho'y sumasahimpapawid sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations. At ganun din sa ating social media platform ay sumasahimpapawid din ho tayo and dun sa ating Bombo mobile app. Ayan. So kahit saang lugar ho tayo nandoon, tayo'y namamasyal ngayong tirik na tirik ang araw, pwede ho kayong sumubaybay pa rin. Kayo man ay nasa taniman
o iba pang mga lugar, no? Ay pwede ho ninyong masubaybayan pa rin ang mga kaganapan dito sa Pilipinas Forum 2022 sa pamamagitan ho ng ating Bombo mobile app at lahat ng platform ng. Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic, no? Pula, dilaw, kung ano-anong kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, pabahay, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani na lang, halalan na. Pero nais pa rin tulungan ng COMELEC itong mga botante natin sa pagpili ng mga tamang kandidato. At ngayon, makakasama natin ang presidential candidate na si Ernesto Abella. Welcome to the forum, Sec. Thank you, Sean. Simulan na natin ang forum sa inyong opening statement. Bibigyan namin kayo ng 5 minuto na ilatag ang inyong plataforma. Ang tanong, paano mo iaahon ang Pilipinas sa mga hamon at krisis na hinaharap nito ngayon? Okay, maraming salamat po. Thank you for the opportunity na makasalamuha kayo, Ed, Cesar, and Sean, of course. No? Ito pong yung tanong nyo, paano ba ang plano natin upang maiahon ang ating mga mamamayan sa kahirapan? Una siguro magsisimula ako sa paniwala ako na ang Pilipinas ay isang bayan na may tawag at tadhana. Mayaman siya, mayaman sa likas na yaman, mayaman sa tao, mayaman sa values. Pero ang laki pa rin talaga ng kanyang ang laki ng agwat between rich and poor. No? According to statistics, may 23 to 26 million Filipino na below poverty level. And below poverty level means family of 6 receiving 12,000 pesos a month. Below 12,000 pesos a month. At saka, pero sa loob noon, ng 23 to 26 million na iyan, ay meron tayong 12.5 million Filipinos na nakakaranas ng gutom on a regular basis. So yun ang tinatanong mong hirap, no? Paano maiaahon sila? Of course, ang ating concerns are that our GDP should increase, we should take care of that, no? Pero naniniwala ako na meron talaga tayong dapat na mas malaki yung bottom line natin. More than just GDP, we need people, planet, profit, of course, revenue, and purpose. Na hindi dapat natin malimutan kung ano tayo, kung sino tayo. Balikan natin yung yaman, no? Ang Pilipino, meron tayong mga 10, no, sa Forbes Rich List. At yun sa Forbes Rich List na yan, ay meron din tayong, below that, meron din tayong mga 400,000, nearly 400,000 Filipinos na considered rich. And yet, katulad ng sinasabi ko, meron tayong 23 to 26 million people who are living in poverty. Ngayon, napansin ko rin sa trabaho ko sa DFA, dati ko trabaho sa DFA, na may mga before the pandemic, mga 4,000 to 5,000 people applying for jobs outside. At napansin ko lang kapag pinag-aaralan ko, karamihan nito ay mga people with low skills. At mukhang doon yata nagigir yung ating economic policies na magpadala ng tao sa labas. Kasi nga naman, it brings in about $30 billion US dollars a year. So,
it readily brings in the cash for us to be able to pay off our debts. Based on our, yung government spending, mga 40 to 60% yata pumupunta sa debt payment. So kailangan talaga ng inflow, in which case, ang nangyayari, instead of really pushing sana yung mga industries, mega industries, parang mukhang, no? If you look at it, mukhang ang naging economic strategy natin is to send out people, have them send money in. But it doesn't cover every need. So kung titignan kasi natin lately, for example, not lately, but for the past several months, and of course years, nung kausap ko pa yung mga, nagta-town hall pa kami sa DFA, yung mga kausap natin ng mga Pilipino, kadalasan sa kanila, mga karamihan ang nakausap. For some reason or other, kausap namin mga farmers, no? At lagi lang inaangat, sabi, sir, ano ba, paano nyo kami matutulungan, no? Una-una yung pataba, presyo ng pataba, hanggang dyan na, yung presyo ng, because of RCL, Rice Tariffication Law, hanggang dyan lang. So, anipis talaga ng kanilang, anipis ng kanilang kita. I was talking with a number of farmers just very recently, and sabi nga, ibibenta na nila yung kanilang property. Ang tanong ko, kanino ibibenta? Lugi naman kaya? Sabi na, sir, sa mga land developers. So, there seems to be, may medyo asymmetrical yung natin, yung growth natin. May kumikita sa lugi na marami. So, if there's anything that ang plano talaga natin, Sean, like you asked, is that kung if you can just make a concrete goal of lifting up this 23 to 26 million people out of poverty and to eradicate yung hunger ng 12.5 million. How do we do that? We do that by making, number one, agriculture a mega industry. I know that in the scheme of things, no, ang baba talaga ng agrikultura. We only spend so much on agriculture. So what we would really like to do is make it a mega industry along with IT, digital, along with education and health. Why? Because these are all part of it. Of course, kaakibat nung sa agriculture is also yung, for example, the domestic tourism. Gusto natin talaga na sumubay sila sa pag-grow ng agriculture. Kasi malaki yan eh. If what we intend to do, Cesar, is to build an agricultural ecosystem. Meaning to say, idikit natin sa research and development with the schools, manufacturing, for example, and then also specialized specialized economic zones where na ilalagay natin, let's say, in very strategic places where there is really hunger, incidence of hunger. Mindanao and the Visayas, meron talagang specialized economic zones doon na kung saan we'd like to be able to address and make sure that our hungry Filipinos are addressed and that there'll be more jobs and there'll be more opportunities. Basically, yun. Alright, we'll just pause for a short break. At sa susunod na parte ng ating forum, aalamin natin kung ano ang plano ng mga kandidato tungkol sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, matinding kahirapan at kawalan ng trabaho. Abangan natin yan sa pagbabalik ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga kabombo. Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos na makalipas ang alas 11 ng umaga. At nandun na ho tayo sa final hour stretch ng Pilipinas Forum 2022. At dito ho mga kabombo ay tampok. Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers na regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, Sisimulan natin ang forum na ito sa presyo ng mga bilihin at kahirapan. Ang ating unang tanong ay manggagaling kay Ed Lingao. Ed. Hi sir, good day to you at thank you for joining us today. Sir, ano po, ang sabi kasi ng marami, in the end, madidistill mo lahat ng plataforma into bulsa at bilihin. I mean, dikit-dikit naman lahat. Pero sa huli, ano mo mabibili mo at ano makakain mo. Correct. Ngayon po, I know you talked about turning agriculture into a mega industry, but I'd like to ask for particulars and specifics. How do you intend to empower the peso of the ordinary Filipino and also as well to bring down the prices of basic goods? Yun po, basically ganun po. Anong inyong plano, whether with proposals for the legislature or executive action? Well, among other things talaga, Ed, is it's very important to understand that we have leakage, financial leakages. For example, in terms of corruption, we lose about something like 700 billion pesos to corruption every month. So one of the first things we'd like to do within the first 100 days is to be able to, for example, make sure that corrupt government officials are effectively penalized. I mean, yung talagang effect. I mean, everybody would agree with you on that. All the candidates would agree with you on that. Of course. On the other, how would you do it, sir? But of course, it's a process, and that will have to be done. But it will be done. It should be addressed within the first 100 days. Okay. So yun, isa yan. And then also the other thing is to be able to make sure that we katulad ng yung tawag nito, yung to be able to make sure that within yung mga policies na which need urgent, like for example, making sure that everything that, for example, businesses that are urgent and priority, not projects that are urgent priority, should be, as long as their necessary requirements are given, should be given their within the first 100 days. Dapat ma-release yung kanilang mga Tsaka the other one is if we can again urgently review lahat ng mga pending na hindi na-address ng mga polisiya, mga project, at dapat maantawayan na kagad yan. Maliwanag na ba, Secretary, sa inyo, just in case kayo ang maging Pangulo? Ano yung mga immediate executive orders na ilalabas niyo related to bulsa at bilihin? Basically, katulad na sinabi ko, yun. Number one, make sure that ma-review kaagad natin kung ano yung mga polisiya na hindi pa na that need to be reviewed very currently. For example, yung mga projects na among other things, for example, yung mga for example, renewables, everything, the energy, for example, kuryente, for example, sir, di ba? That's right. If you don't mind, i-direct ako doon. Sir, problema natin na presyo ng kuryente. We're among the highest, if not highest in the region. And that affects everything else. Correct. Yung presyo at yung panggastos mo. So, anything you have in mind for that? Of course, ang kailangan, we need to be able to source our renewables, dapat mabigyang pansin, maantabayanan, and we should have a very clear focus on making sure that we have that yung ating alternatives, so for example, the renewable wind turbine and wind turbine and solar should be given exact attention as soon as possible so that we can address that. And also, we're of course a little bit alanganin tayo sa, for example, nuclear because of certain political implications, pero we're open to discussing that. Secretary, again sa kuryente. Ako ay taga Camarines Sur. 10 hours, 11 hours, 15 hours sa isang araw, 3 beses sa isang linggo. 2 dekada na yan, Secretary. Ano ang pagkakaiba ho ninyo sa pagbibigay ng solusyon dito? Okay, number one, I'm not that familiar with Camsur. But let me just ask, for example, why exactly is it being held up?
It's basically cooperative. No? Isang problema ngayon sa kuryente sa buong bansa, yung electric cooperative, mismanagement, and of course other than resources. Pero kayo, saan kayo naiiba rito? Anong solusyon ho ninyo para mawalan ito, mabawasan itong mga brownout na ito? Happening not only in Luzon, including Visayas and Mindanao. Patungan ko na rin, sir, kasi problema rin sa Mindanao yung brownout eh. Correct. No, the thing is, katulad niyan, what did I do? I asked him exactly why. Because I cannot just be mouthing solutions. Then I said mismanagement. Correct. In resources. In which case, there must be a very quick review of what is happening in terms exactly of what mismanagement is all about. And that should be given first priority, especially within the first 100 days. Alright, pag-usapan naman natin ang trabaho, kabuhayan at negosyo ng mga Pilipino. So kawing pa rin to sa mga topics natin earlier on. At ang ating unang tanong ay manggagaling naman kay Cesar Chavez. Hi, Cesar. Thank you, Sean. Secretary, binanggit niyo ang Pilipinas ay maswerte sapagkat nakatadhana tayo ng maraming kayamanan. Pero at the same time, binanggit ho ninyo na 23 to 26 million people, Filipinos, living below poverty incidence. Pero pag-usapan muna natin yung sweldo. 537 pesos ang sweldo araw-araw, Secretary. Ang tanong ko ay dalawa, rolled into one. Ano ang magiging executive action ninyo? Kasama ang legislative agenda, kung mayroon man isa, dalawa, na gagawin ho ninyo first 100 days. Within the first 100 days, of course, ang plan, well, you know, immediately, of course, yung mga ayuda has to be rolled out. All right. That's already taken for granted. But the other one is talaga, what we need is to be able to set the foundations for, katulad na sinasabi kong, ano tawag nito, mega industry, for example. We can come up with one of the agriculture as a mega industry. One among other things, what we'd like to do is to be able to partner, let's say, with IPs in order to be able to make sure that, for example, we can effectively come into a partnership with them so that we can have plantations for trees, fruit, timber, so that magkaroon tayo ng not just opportunities for jobs but also opportunities for businesses. So these are among other things that we have lined up. Secretary, reporter pa lang ako 1987. Yes. Lagi nang hinihingi yung pagtataas ng sweldo. Taon-taon ho yan, May 1. Kayo ho, ano ang policy framework ko ninyo? Basically, if you're asking me, we should give fair wages. Fair wages. I was talking with collective bargaining agreement or legislative? It has to be both. It has to result from a conversation. Pag-usapan natin kung ano talaga ang pupwede. You know, and when I say pag-usapan, I mean, for example, one of the things that what was being suggested to me yesterday was very recently was that, for example, if you give a fair level minimum wage all over the nation, then you could decongest the city kasi magtatakbuhan sila sa baba. Of course, what you need to do is kung I don't know if you can immediately do that, but maybe you can transition this as long as, for example, one of the things that we could do is, for example, transfer, for example, encourage domestic tourism, apart from domestic tourism, ecotourism, so that you could have a more robust hospitality industry in the provinces. Especially kung medyo mas neglected, maganda nga pero wala nga mga negosyo, so we could develop stuff like that. And or, for example, when we develop agricultural industry, we could also develop yung, for example, the health and wellness aspect. Like, for example, we could actually, you know, one of the most successful businesses right now is this mangosteen thing, you know, and the bitter herbs. Hindi lang pinapansin yung mga ganun, but we could actually scale that up and make sure that there are jobs, and not just automated jobs, but actually jobs for many people, including design, creativity, and planting. How do you plan, Yasek, to make it trickle down though? Kasi usually, larangan pa rin yan ng big business, and when you speak about big industries, sila nga normally yung magdo-dominate. Pero pag nagdo-dominate yung big industries, kalimitan na-ignore na yung mga nasa baba. Thank you for pointing that out, Sean. Actually nga, we want to bypass, quote-unquote, big business. Kasi big business naman and big pharma are not interested in, they're interested in other things, no? I mean, well, I don't know about big pharma, but for example, most of the really big names are interested more in real estate and the capitals market. Pero if we want to go, for example, we want to improve, for example, micro, small, and medium enterprises, especially the micro and small. Kumbaga, for example,
for example, there's this particular, I go back to Mangustino, may isang mangustin manufacturer. He's been doing very well, but I think his problem is scaling up. That is where, for example, our government could be able to come in and help small business, micro and small businesses scale up when they actually need additional capital na. So, going back to your question, how do we do that? Gusto natin pagbigyan tuon ang micro, small, and medium enterprise, especially the micro and especially the small. Pero sir, I think all administrations have made that same declaration that they want to help small and medium scale enterprise. I remember nung late 80s yung Kalakalan 20 ni Oscar Orbos, kaya siya sumikat at ginawang executive secretary ni Cory, was because Kalakalan was supposed to beef up the SMEs. I think the missing point was the political will to be able to carry that out. Now, since I really come from that kind of background, that's exactly what I'm going to be focusing on. I was talking with somebody who well, actually, I'm really considering him to be Secretary for Agriculture, no? Sabi ko sa kanya, bakit interesado ka sa tawag nito, sa mga mahihirap, malalaking korporasyon na may management dati. Sabi niya, kasi sir, nakaranas kasi ako ng gutom at nakita ko ang gutom. So there is a world of experience. For example, people can make all sorts of declarations, but at the end of the day, what is needed is a political will, and it comes out of vision. It comes out of the hugot. Saan man nagagaling yung kanilang gustong mangyari? Yung political will ay dapat may kaakibat na policy. Correct. Framework sa isang presidente. No? At kakailanganin mo ang both houses of Congress. Correct. Yung kalakalan 20 ni dating Congressman Oscar Orbos, former executive secretary, ang target noon ay hanggang sa komunidad. Tama. Is it political will ng presidente o political will ng lahat? Or concretely, anong political will yan? When I talk about political will, I mean talking about a more inclusive conversation, Cesar. No? For example, hindi lang naman tinutulak pa babae. Dapat kinakausap sila. And that's exactly what I've been doing. I've been going around, people have been asking, for example, what kind of campaign do you hold? Sabi ko, basically, I engage in town halls. I talk with them, I go to them and said, ano iniba nyo? For example, with another presidential vote. Kasi they compare me, let's say, with another faith-based presidential vote. Sabi ko, we are not running on religion. We're running on, for example, we're running on we're running on strategies. And sabi ko, how many people have actually come down and sat with you and asked you what your problems are? And my commitment is I will listen to their solutions. In other words, what you really need, in order to form effective policies, is to actually have a healthy, robust conversations, even if they disagree with you, and even if they tell you how you're BS. Alright, sa susunod na parte naman ng ating forum, alamin natin kung ano ang plano ng ating mga kandidato para sa edukasyon at sa healthcare system ng bansa. Abangan natin yan sa pagbabalik ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50 at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Tuloy-tuloy na ho tayo mga kabombo. Dito pa rin sa ating inaantabayanan na Pilipinas Forum 2022. Oras natin sa buong kapuluan, 31 minuto, makalipas na ho ang alas 11 ng umaga at nasa huling 30 minuto na lamang ho tayo ng ating binabantayan dito. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para ang Pilipinas Forum 2022. Ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Kasama pa rin po natin si Presidential Candidate Ernesto Abella at ang ating mga panelists na sina Ed Lingao at ng One News at Cesar Chavez ng DZRH.
Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang edukasyon. Ang ating unang tanong ay manggagaling kay Ed Lingao. Ed. So, a few months ago, naglabas ng study yung UNESCO, UNICEF at yung World Bank showing na out of every 10 Filipino children, isa lamang ang kaya magbasa ng simpleng teksto at maunawaan ng teksto na yon. And I think that doesn't even already include yung effects ng pandemic kasi even before that may ganun na Pero let's boil it down to that. What do you have in mind to beef up our educational system to make sure that the other 9 are able to catch up? Yeah, well, thank you for asking that, Ed. No? Unang-una talaga, I believe, since we're not, English is not our mother tongue, and we have other dialects, no? I really suggest that first 3-4 years should be done in mother tongue. Kesyo Bisaya, kesyo this, kesyo that. So that they get a grasp of principles. Isipin yung una. May baseline. May baseline. Pati dapat naiintindihan. Lalo sa, kahit 3 hours lang reading, writing, arithmetic. Lalo sa arithmetic. Hindi lang naiintindihan addition and subtraction. Kasi, wow, subtraction, that's a multi-million peso word, di ba? Pero pag dagdag, bawas, wow, that's a dangerous word. Ano ba yun? Addition, subtraction. Okay, ganun din. But anyway, basically, I think it should be done first and foremost sa mother tongue. Why? Because they need to understand the basic principles. Yung the basic learning principles, yung mga building blocks, importante talaga yan. The other thing, Ed, I believe that it's truly, truly important is to teach values as soon as possible. Not only that, pati, alam mo, ang kulang talaga kasi natin is a confident national identity. Alam mo, walang sense. There's no sense of nationhood, of being Filipino. At may tiyahe nga minsan pag Pilipino. Pati siyempre kababasa nila ng mga libro, katitingin. Akala tuloy nila, dati blonde, ngayon dapat chinito. I mean, nagbago no? Pero hindi pa rin Pinoy. Dapat pango. Dapat, so my point is, we need to be able to match education with our realities. And our realities are pretty basic. Kaya lang talaga, nasa nakita ko, ito akin na lang to. I'm really jumping to huge conclusions. But I really honestly think that much of our education is really intended to dumb down and to downskill our Filipinos so that we can send out low-skilled workers who will receive low-skilled pay. But that was not the intention of the Congressional Education Commission during the 9th Congress. Remember the DECS, Hinate, TESDA, DepEd, CHED, National Commission on the Cultural and Philippine Sports Authority. Halos lahat yan ay gumana except the NCAA. Kayo, tumatakbo kayo bilang Pangulo. Ano ho ang cultural agenda ho ninyo na pwedeng i-translate into a legislative and executive order kapag kayo ay naging Pangulo? Unang-una talaga dapat maituro history natin. Our history should really be taught. And history as and that should be taught in our mother tongue. Yes. To be consistent with your proposition. It should be taught in mother tongue. Okay. Tapos saka na lang, tapos in a spiral way, paulit-ulit yan hanggang sa lumalim. For example, grade 1, ganito, grade 2, ganito, grade 3, ganito. Pero dapat matandaan na, alam ng bata, bakit walang snow dito? Bakit maitim tayo? Bakit hindi yung mga ganong klase ba? Pati dapat hindi ikihihiya yung mga ganon. Pati, mga ganong klase. Kasi nga, babantay, we're so cosmopolitan. We lost our sense of identity. Kailangan maisoli ang Pilipino. So that cultural identity, cultural values, mahalaga, kasama yan. Sir, balikan ko lang yung sabi nyo kanina na, you have a feeling na the whole system is intended to dumb down yung output ng ating educational system. Could you talk more about that, and could you elaborate on your basis for saying that, because that kahit paano is a heavy hit on DepEd. No, not on DepEd. On the system as well. On the system, on general system. Una-una kasi talaga, kung pag-iisipan mo, Filipinos are smart, guys. We know exactly what to do. We know. Piling-pili tayo sa buong mundo. But on the other hand, bakit yung ating mga economic policies tend to, for example, bakit tayo, ang tanong ng ordinaryong tao, how come we import rice? We can grow rice. How come we import fish? We can grow fish. And how come, for example, our people are so smart, how
come, they don't, for example, sinabi ko, they don't, only one out of 10 goes on to 1 out of 10 lang ang kayang magbasa ng simpleng teksto. Correct. And so, can you imagine how many go on to high school, to secondary? So, going back, I believe there is, unang-una talaga, we have been, educationally, kasi pwede ma-address yan eh. Educationally, it can be addressed. But I think what has happened is that there is, I'm sensing ko, there is a tendency to make sure that we are not too well-versed in critical thinking, but more geared towards mechanical working. Something more low-skilled. And then, importable ka na. Like, for example, the other thing that's also slowly being killed, it seems by benign neglect, is agriculture. Because the subsidy may import, say, wag na tayo magkuha ng bigas, ng palay, kasi we can always import, mas mura pa. That seems to be the thinking. In other words, becoming part of this global value chain. We're becoming part of this global value chain, and slowly we just fit in. It's like being a frog. We're like a frog being boiled slowly, and wala tayong ginagawa about it. So what I'm saying is, somebody needs to say, hey, this has got to stop, guy. The inconvenient truth. Okay, lipat naman tayo sa usapan ng healthcare at COVID-19 pandemic. Ang ating unang tanong ay manggagaling kay Cesar Chavez. Cesar. Secretary, 53 na mga bansa ang pinag-aralan ng Bloomberg at lumilitaw na tayo ang pinakapalpak batay sa pag-aaral nila. Pinaka-lowest tayo. Saan tayo nagkamali? At kung kayo ang Pangulo, sapagkat tuloy-tuloy pa rin naman ang pandemyang ito, anong executive order na gusto naming makita mula sa inyo? Una-una, let me put it this way, no. Let's just begin that I will not put it in the terms of palpak. All right. Because what they did was according to their best lights. They acted according to their best lights. But what I would do, for example, I would still do the standard thing. Number one, free mass testing. Free mass testing. As dapat cover dyan. Pangalawa, precision lockdown if and when necessary. And thirdly, ang dapat binibilang, hindi naman COVID cases ang dapat mabilang, adverse reactions and mortality rates. Na kung saan doon na mataas ang kamatayan, hindi doon na pag-aralan. Pero just, because I think we need to be, where are we coming from? Let's learn to live with this. Let's learn to live with the pandemic. Let's learn to live with COVID-19. Let's make, it can be downgraded to disease number 2 typhoid, cholera, and parang cholera lang siya, or dengue. It's there, but we can live with it. Dagdag ako na konting context. Kaya tayo ay pinakamababa batay sa kanilang pag-aaral dahil maaaring walang playbook within the next 3 months mula noong March 2020, pero inabot tayo ng 2 taon, 1 taon, 2 taon. Naging mabagal ang mga decisions ng gobyerno. Ano ho yun? Well, basically, I think and without putting blame, I think we can say that, katulad na nangyayari, let's say, sa ating neighbor who want zero COVID, massive lockdowns don't exactly work. That's why I'm suggesting precision lockdowns, and only if and when necessary. So targeted lockdowns. Targeted lockdowns, and only where there are high mortality rates. Kaso kasi, this is stepping on other ground. No? Pero based on the report, based on several reports, some of the highest death rates resulted from when the vax was rolled out. So there are two schools of thought regarding that. So that's why I'm saying, check the adverse reaction, check the mortality rate, and make sure that we don't just lock down, because we need the face-to-face. After all, our people are micro, small, and medium enterprise people. People need to have face-to-face. Kailangan makipagnegosyo. Paano ka bibenta ng siopaw kung hindi naman pwede online yung siopaw? What about your plans? Let me back about, you were saying something like the higher death rates were during the vaccination. Well, apparently, there's a report out there that when the vaccines were rolled out in March 2021, the death rate spiked. And if kung susundan mo kung saan naman nag-down, I think, basta pwedeng sundan kasi, it's not directly, this is not saying it's directly correlated, but there seems to be some sort of correlation. Yes, sir, but of course, it could be cause and effect, but it could also be an effect
and this is the cure. I mean, you could possibly look at it that way na mataas ang death rates, that's why they rolled out vaccinations all the more. I mean, there are two ways of looking at that. Actually, nag-start ang COVID sa atin noong 2020, tama? And the death rates were not noticeable. The death rates remained more or less normal, within the normal range. But when the vax was rolled out, it looks like there was also a spike. Is that your opinion, Secretary? Sapagkat gumaganyan tayo, tapos tumaas yung ating... That's not my opinion, that's just my observation. Secretary, bakunado na ho ba kayo? I have natural immunity. What does that mean, sir? You acquired COVID already? Actually, I acquired COVID. But scientists say that that's not enough. In fact, they say that the hybrid immunity is the better kind of immunity. Well, there are several schools of thought regarding that. But on the other hand, I seem to be surviving pretty well. All right, we'll just pause for a short break at ipagpapatuloy natin ang usapan sa ating pagbabalik. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Makabalik ka tayo sa iyong obra. Matableta ka ba? Omega na. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sa talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old mensahe. Ito na ho, pakinggan natin. Nagbabalik ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. At kasama pa rin po natin si Presidential Candidate Ernesto Abella. Ipagpapatuloy natin ang ating usapan sa healthcare. Ed, may tanong ka. Sir, balikan ko lang kanina pag-usapan natin. If you do become president, I'm sorry. well, okay. Pero sir, whatever the case is, if you do step into Malacanang, kasagsagan yun ng programa ng bakunahan ng gobyerno. But on the other hand, the impression I'm getting is that you're not exactly a proponent of vaccinations. Sabi nga ninyo, natural immunity ang inyong inaasahan. So, saan pupunta yung vaccination program ng gobyerno? Will you pursue it? Will it not be as encouraged anymore? And No, well, let's put it this way. Again, let me go back to my 4 bottom lines. No? Una, people's welfare. Secondly, planet. And third, of course, revenue and then purpose. Unang-una, tingnan natin ang epekto sa mga tao. At the end of the day, kasi the issue at hand is whether vaccination. I know it's an old trope, no? Yeah. It's already used trope, but while it is still experimental, the option should be available. Like it's not yet fully assured. It's not yet fully assured. And the option is? And the option is you can opt out. You can opt not to be vaccinated. Mm-hmm. On the other hand, there are two actually there's only one real vulnerable sector, and that is the adult, and that is the senior people. And they should be cared for. Their immune system should be boosted. And and the other thing, of course, regarding healthcare though, and it is stepping one step aside from COVID-19, is to make sure
that children within the first 1,000 days of their life should be cared for properly and given proper nutrition. Otherwise, we will have a more stunted population. And by the way, we already have the most stunted population in ASEAN. It used to be Indonesia, but now it is the Philippines. We have the smallest kids, we have the smallest brains, and the small brain, small mind, it's almost correlated. That's what I wanted to ask you, no, Sec. Healthcare, even before the pandemic, here in the country was dismal. Access to it is almost impossible. Some people, kahit they can afford naman, it's just not available. How do you plan to bring healthcare out? You mentioned kanina, you wanted to bump up agriculture and domestic tourism. How can we do that when the healthcare system is, sorry to say, like it's very much lacking? And another thing is, kasi, di ba, bago ka mag-aral, bago ka makapagtrabaho, kailangan malusog ka. It's very basic. Correct. Now, I totally agree with your malusog idea. And if there's anything at all that we should really take care of, is precisely our youth, no? Make sure that they're properly fed, properly nourished. I mean, I tend to listen to the words of Minu Shafiq, the current head of London School of Economics. Lagi yung sinasabi, dapat alagaan natin ang nasa primary at saka yung senior. Those who are starting off and those who are in the golden years. Dapat pangalagaan talaga natin yon. And how do we do that? By making sure that they're given all the proper nutrition, health care, especially in both ends, parang binubuk end. Tapos, kumbaga kahit na libre yan, yung nasa gitna, yun ang magbabayad. Alright, dumako naman tayo sa iba pang mga issues, Sir. Secretary, ang Pangulo ay nagdesisyonan na putulin yung isabong at sinundan na yan. Timely ho ba ang desisyon niya o mabagal ang desisyon ng ating Pangulo? Ay, yung patungkol sa isabong. Isabong ho. Ang masasabi ko dyan siguro is dapat may alternative. Bigyan din natin na alternatibo yung nahinto ng isabong. Alam mo, katulad kahapon, naglalakad ako sa doon ako sa may bandang malapit sa Luneta. People think it's part of everyday life. And I can also understand where they're coming from. Secretary, from the start ng programa ito, you've been mentioning increased conversation with people para kasama sila sa decision-making process. Kung kayo ang maging Pangulo at narinig nyo na ang mga balita na maraming nagpakamatay, maraming nalugi, maraming nasira ang buhay, OFW Pilipino dahil sa isabong, gaano kayo katagal magdidesisyon? Let's put it this way. Within, when you see a reasonable balance, then we should act. So, for example, katulad yan, I would take off from where the president has made the decision now. Kung hininto niya, hinto natin, tuloy-tuloy natin. Ang gusto nyo ay may iba pang alternatibo na Hindi po. Ang sinasabi ko na decision na yan, tutuloy natin yan. Tapos ang gagawin natin, bibigyan of course natin ng options para may magawang matino yung mga apektado. Such as po, Sec? Ano pong alternative? More jobs. For example, alam mo, isang dapat kasi talaga lifelong learning. I can understand, I can almost empathize with the people who are doing it. Kung wala ka na talagang makikita sa buhay mo, wala kang option, wala kang alternatibo, then maybe this is yung mga stabs in the dark so that meron kang makita man lang. So my point is this, if we are able to generate enough, for example, enough options, enough alternatives, employment and business opportunities for these people, why not? We can actually help them. Like for example, going back, alam mo yung mga bags na Divisoria bags? Yung Divisoria bags na yung Louis Vuitton na yung naging Louis Vuitton, di ba? Bayong Shaga. Anong tawag niya? Bayong Shaga. Labas mo, sorry. Labas mo. Katulad, what I mean to say is, I had somebody is close to me who actually began to recycle plastics and began to, pwede magawa kasi, pwede talaga magawa ng paraan. Kulang lang talaga ng tao, motibo at modelo. And this is what we'd like to be able to propose, and I'd like to bring it up, hindi nyo na itatanong. Meron tayong proposal sana for a National Volunteer Corps. The National Volunteer Corps between ages 18 to 35, or increasingly kahit na 45 later, this would act like a local Peace Corps, like a domestic Peace Corps. They help in, for example, in education, community building, reforestation, replanting of and also in building up new business opportunities. There are ways and means. There are many, many ways of doing it. We don't have to, ang nangyari kasi sa atin, we are brown people, but we're trying to put on white mental skills. Hindi bagay.
At bago tayo magtapos, bibigyan namin kayo ng 2 minuto para sagutin ang ating huling tanong. Ano yun? Ano ang magiging tatak ng administrasyon mo? Ang magiging tatak is siglo Pilipino. We want a Philippine century. It is a century of a peaceful economic rise of the Philippines. And isang tatak nito is, I'm like somebody asked, you're independent. How do you want, sabi ko, I'm willing to work with anybody. But more so, God willing, put as president, I would continue a lot of the good things that the president has done. And I would talk to the next one and say, let's do it this way. And then the third one, if we could establish a train, a policy train, a way, perspective na kung the next several presidents to be able to build a solid foundation for the peaceful economic rise of the Philippines. A siglo Filipino. And if we did that, and with the participation of our mga kababayan natin, we could have a nation that is worthy of the Philippines and Filipinos worthy of our nation. Alright, maraming salamat, Ernesto Abella. Ernie. Thank you, Sec. Maraming salamat, Ernie Abella. Muli, ako si Sean Yao ng One News, kasama ang ating mga panelists na sina Ed Lingao ng One News at Cesar Chavez ng DZRH. Ito ang COMELEC KBP Forum 2022. 2 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Narito na ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition araw ngayon ng Huwebes, Mayo 5, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mission natanggap na ang accomplished ballots mula sa nakatatapos lamang na local absentee voting na umaabot na sa 40,000. Mungkahing gawing holiday ang May 10 at May 11 ipapaubaya na ng Palasyo Malacanang kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ang National Telecommunications Commission ipinag-utos sa mga telcos na suspindihin ang lahat ng network repairs at maintenance hanggang sa Mayo 14. PNP at AFP deployment dadagdagan sa 7 area na saklaw ho dyan sa Socsargen ay sinailalim na rin sa kategory ng COMELEC control. Kampo naman ang tumatakbong kongresista sa Catanduanes, dudulog na sa NBI at COMELEC. Kaugnay ito sa pangaharas at panloloob umano sa pagmamayari ng compound at naniniwalang election-related ang nangyari. Medical doctors exempted na sa number coding dito sa Metro Manila ayon ho yan sa MMDA. Sa international news, ang Russian forces naglunsad ng all-out assault sa Azovstal plant sa kabisera ng Mariupol ayon po yan sa Ukrainian forces. Sa ating balitang palakasan, top team na dyan sa NBA Eastern Conference na Miami Heat abanse na sa 2 panalo sa semifinals matapos na talunin ang Philadelphia Sixers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Star FM, The Vote 2022 Updates. Humigit kumulang 50,000 hanggang 60,000 ang lumagdana bilang volunteers para sa National Citizens Movement for Free Elections o NAMPREL na i-deploy para sa araw ng halalan. Ayon kay NAMPREL Secretary General Eric Jude Alvia, kahit bahagyang limitado ang kanilang manpower mula sa kanilang target na 105,000 volunteers, sapat anya ang kasalukuyang bilang ng mga volunteers para bantayan ang pagsasagawa ng eleksyon hanggang sa mga voting center level. Ayon pa sa poll watchdog, hindi sila magde-deploy ng mga volunteers sa voting precincts dahil may ibang mga grupo
ang in-charge naman dito. Naatasan lamang ang mga volunteers na mag-report ng mga untoward incidents at obserbahan ang mga otoridad kagaya ng mga pulis at ang mga tauhan ng COMELEC para hindi makialam sa mismong halalan. Mayroong inilulunsad din ang NAMPREL na isang mobile application kung saan maaaring makita ng election ng mga mamamayan ng election results at yung connectivity sa kasagsagan ng pagsasagawa ng automated election sa araw ng Lunes, Mayo 9. Maaaring kunan ng pictures ng boboto ang hashcode sa printed election returns na nakapaskil sa labas ng polling precinct at ipadala ito sa mobile application. Ayon sa NAMPREL, dudulog sa poll body kapag ang hashcode mula sa polling precinct at COMELEC website ay hindi raw magkatugma. Natanggap naman na ang accomplished ballots ng Commission on Election mula sa local absentee voting na nasa 40,000 na. Alamin ang buong detalye mula sa report ni Bombo Gerald ulit. Bombo Everly, Bombo Dennis, umabot na nga sa mahigit 40,000 itong accomplished ballots mula sa ginawang local absentee voting or yung tinatawag na LAV sa Commission on Elections. Ang mga ito ay dinala muna sa tanggapan ng Bureau of Treasury na nasa Palacio del Gobernador sa Intramuros sa Maynila, kung saan ito'y itatabi muna doon. Sabay-sabay kasi itong bibilangin sa gabi ng Mayo 9. Batay sa listahan ng COMELEC, wala pa silang natatanggap na accomplished ballots mula naman sa mga bumoto sa Philippine Navy. Habang itong mga balota naman mula sa Bureau of Fire Protection, Department of Interior and Local Government, ang Department of Foreign Affairs, ang Public Attorney's Office of PAW at National Power Corporation ay mababa pa rin itong bilang ng maratatanggap ng poll body. Para dito sa local absentee voting, mayroong 84,357 ang naaprubang makaboto. Ang mga bumoto sa ilalim ng local absentee voting ang may duty o magsisilbi sa araw ng halalan niyan. Kasabay dito muling hiniling ni COMELEC Chairman Sy Damen Pangarungan sa mga botante na lumabas at bumoto sa Mayo 9. Tiniyak din itong gagawin ng COMELEC ang lahat para magkaroon ng malinis at mapagkakatiwalaang halalan. Pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman Sy Damen Pangarungan. Through their compliance with our guidelines, we are also confident that our monitors will maintain their impartiality and objectivity. Bombo Dennis, Bombo Jane, nandito tayo ngayon sa isang police station sa Bangkal sa Makati City dahil ang PNP pa rin yung pinakamarami itong bumoto para sa local absentee voting. Sa pagtatanong-tanong natin kanina ay marami na yung bumoto din dito na mga pulis. Sa PNP, nasa 14,281 yung mga bumoto na sinundan ito ng Philippine Army na mayroong 6,900 plus at itong Philippine Air Force naman mahigit 2,200 na yung mga bumoto dito pa rin sa local absentee voting as of 5:30 kagabihan dito pa rin sa mga isinagawang local absentee voting sa buong kapuluan. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Gerald, ano ba yung schedule ng local absentee voting para sa kanila? So dahil, di ba, parang 3 araw lamang yung binigay na schedule noong 27 to 29 ng April. So anong nagiging cause of delay ng transmission nitong mga ginamit, lalo na yung mga balota, manual ballots, may transmit doon sa tanggapan ng Commission on Elections? Oo, Bombo Dennis, ibabiyahe pa kasi galing sa ibang lugar din yung mga balota. Manual ito, bibilangin, Bombo Dennis, hindi ito dadaan dito pa rin sa tinatawag na vote counting machines. At maya-maya abangan natin dahil mayroon pa yung mga darating na mga balota dito pa rin sa isinagawang local absentee voting at sa Mayo 9 nga ay bibilangin ito, Bombo Dennis, manually, hindi ipapasok na ito sa vote counting machines or VCM, Bombo Dennis. Ganun na nga, dahil tayo yung local absentee voting, manual din yung pamamaraan. Yung mga kasamahan din natin, sumali dyan, Bombo Gerald. So, ano pa, pagka ito'y na-turn over doon sa Palacio del Gobernador sa Treasury, ano ba ito? Ilalagay muna ito sa vault until such time na bilangin, Bombo Gerald, sa May 9,
o separate room? Paanong handling dito, Bombo Gerald? At paano matitiyak nga yung security ng mga ito, knowing na syempre mainit din ang mata ng marami dahil resulta ng eleksyon yung nakasalalay dito, Bombo Gerald? Oo, sa Bureau of Treasury doon sa Palacio del Gobernador. Diyan mo na isi-secure ng Commission on Elections itong mga balota hanggang sa matipon ito at sabay-sabay itong bibilangin nga sa Mayo 9, Bombo Dennis, para pa rin dito sa mga bumoto na nasa 84,000 nga mahigit yung mga bumoto ay registered, pero kalahati lang, Bombo Dennis, yun yung nakakalungkot dahil nasa 40,000 pa lamang 40,000 lamang yung bumoto para dito, Bombo Dennis, na sa ngayon ay yung ibang mga balota nga, yung 40,000 na yan na accomplished ballots ay nandoon na sa Bureau of Treasury doon pa rin sa Palacio del Gobernador, Bombo Dennis. At isa pang punto, baka hindi rin lahat yan pasado doon sa pamantayan na kikilalaning lehitimong boto, Bombo Gerald. So magkakaalam-alam na lang tayo sa Lunes kung ano nga ba yung status ng mga manual ballots na yan. Maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Makati City, Bombo Gerald B. ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita, naglabas ang Octa Research Group ng resulta ng kanilang latest tugon ng masa survey na isinagawa mula Abril 22 hanggang 25. Nananatiling nangunguna si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos sa presidential race noong nakalipas na buwan na nakakuha ng 58% preference votes mula sa 2,400 sample size na may positive-negative 2% margin of error. Sa latest results, bagyang bumaba ang preference votes na ito ni Marcos Jr. na nasa 57% sa naitala noong Abril 2 hanggang 6 na survey ng Octa. Pumangalawa naman si Vice President Leni Robredo na nakakuha ng 25% preference vote. Tumaas ito ng 3% mula sa dating 22% na kanyang nakuha noong nakalipas na survey. Pumangatlo naman sa survey si Manila City Mayor Isko Moreno na may 8% mula sa dating 9% preference vote. Si Senator Manny Pacquiao nakakuha naman ng 5% mula sa dating 7%. Si Senator Panfilo Lacson mayroong 2% mula sa dating 4%. Mayroon namang 1% na vote preference si Faisal Mangundato at tig 0.2% naman sina former Defense Secretary Norberto Gonzales at Labor Leader Leody Di Guzman. Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Todo na ang paghahanda ng mga transport groups sa Metro Manila kaugnay pa rin sa inaasahang pagbuhos ng mga motorista na mga dadaan sa pangunahing mga kalsada lalo na sa mga expressway. Ayon nga sa Cavite-Laguna Expressway o CALAX Management, magtatalaga sila ng 4 na mga traffic marshals at mga security teams at ganoon din yung mga tauhan, mga personnel para dyan sa toll plaza para magbigay ng mabilis na assistance sa mga motorista na manggagaling at papasok at lalabas dito sa Metro Manila at paglalaanan ng tulong kaugnay pa rin ng sitwasyon dyan na tatanggalin muna mga kabombo pansamantala ang mga lane closure lalo na kung hindi pa naman emergency status ng mga ito para matiyak ang mabilis at maayos na daloy ng mga sasakyan. Nagpaalala rin ang naturang toll road company na meron din silang nakalagay na mga emergency call boxers dyan ho sa kabaan ng expressway na maaari hong maggamit kung sakasakali para ho sa mga roadside assistance. Sa dagdag na balita, ipinagmalaki ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na pagdating sa tibay ng puso ay walang tatalo sa kanya. Ginawa ni Mayor Sara ang pahayag sa kanyang pagdalo sa meeting de avance sa Gimbal, Iloilo. Kaya naman, tiniyak ng alkalde na makakasiguro raw ang mga botante na maayos siyang makakapagdesisyon pagdating sa mahirap na mga problema o krisis ng bansa. Inihalimbawa rin ni Inday Sara na sa panahon niya na bilang Davao City Mayor ay tuluyang nadeklarang insurgency-free. Nagpapakita rin anya ang maganda niyang liderato ng kilalanin ang City Police Force bilang most outstanding sa buong bansa.
Samantala, maiibsan ng bahagya ang bayarin para sa kuryente ng mga customer na nasa ilalim ng Manila Electric Company o Meralco. Yan ay matapos na ipag-utos ng Energy Regulatory Commission o ERC sa Meralco na i-refund ang nasa 7.8 billion pesos mula ho sa excess collections sa susunod ho yan na 12 buwan. Nangangahulugan ho ito na ang kada customer ng Meralco ay entitled na makatanggap ng refund na nagkakalaga ng hanggang 0.47 kada kilowatt hour. Katumbas ho ito ng hanggang 93 pesos para sa isang residential customer na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. Tiniyak naman ng Meralco na tatalima ito sa direktiba ng regulatory agency at sinisimulan na raw nila ang pag-refund ngayong buwan ng Mayo. Ayon pa kay Joe Saldarriaga, Vice President for Communications ng Meralco, na ang refund na 47 centavos per kilowatt hour para sa residential customers ay ilalagay o ihihiwalay na line item sa bill ng kuryente simula ho ngayong buwan ng Mayo. Nabatid na inisyo ng ERC ang naturang kautusan alinsunod na rin sa kahilingan ng Meralco para sa interim relief dahil na rin ang recomputation sa regulatory asset base ng Meralco mula ho 2012 hanggang 2015 ay nagresulta sa over-recovery o yung over-collection para ho sa naturang period. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Ang mungkahing gawing holiday ang May 10 at 11, ipinauubayan na yan ng Malacanang kay Pangulong Rodrigo Duterte. May report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo ever, Bombo Dennis, ito sa lahat ng mga naghihintay ng kumbaga magandang balita para sa kanila na ideklarang walang pasok o holiday sa May 10 at May 11. Pagkatapos ng araw ng halalan, ito ang naging tugon ng Malacanang dahil pinapaubaya na ng Malacanang kay Pangulong Duterte yung pagdesisyon kung kaugnay sa sulong na gawing wala na ding pasok sa May 10 at May 11 maliban sa naunang nadeklara na May 9. Pahayag ito ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar sa gitna ng panukala ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na may deklara sana ang Martes at Miyerkules na holiday para matiyaka ang supply ng kuryente hanggang sa transmission of votes. Sinabi ng Andanar na tanging si Pangulong Duterte ang makapagpasya sa bagay na ito at mabuti niyang hintay na lamang ang desisyon ng Chief Executive. Ayon sa NGCP, mayroon naman sapat na supply ng kuryente basta't matiyaka na walang planta na magbre-breakdown. Ayon kay NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza, kung nais makatiyaka na walang plantang magbre-breakdown, dapat tigilan ang mga paraan para makontrol ang demand. Samantala, kaugnay naman sa naturang binubuo nga na Transition Committee kaugnay sa bagong administrasyon ay inahayag ng Andanar na sa ngayon ay wala pang mga pangalan na ibinibigay at hintayin natin yung anunsyo ng Office of the Executive Secretary kaugnay sa miyembro ng komite, yung tinatawag na Transition Commission or Committee para sa pagpasok ng bagong administrasyon. Na ito pang bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. Miyembro ng Transition Committee ng Office of the President, babalikan po namin kayo, Joe, kapag binigay na po ng Executive Secretary ang mga pangalan ng miyembro. I still don't have information on that matter, pero once na lumabas yan, we assure you that we will give it to the Malacanang Press Corps. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Andanar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Okay, Bombo Raymond, si Pangulong Rodrigo Duterte ba ay nakapaglipat na ng kanyang mga gamit? Sabi niya, mas maaga raw na uunti-untihin niya yung paghatid ng mga sa personal niyang gamit doon sa pagbalik niya sa Davao. So, kumusta naman nga Bombo Raymond ang ginagawang mga aktibidad ni Pangulong Rodrigo Duterte? Well, tama ka dyan, Bombo Dennis. Actually, pagpasok pa lamang nitong
Enero 2022 ay nagsimula na raw si Pangulong Duterte na mag-uwi ng mga gamit sa kanilang bahay sa Davao City. At kanyang titiyak na pagsapit ng June 30 ay talagang malinis na yung kanyang kwarto, sa bahay pagbabago at yung katanggapan sa palasyo mismo ng Malacanang. So talagang unti-unti na raw na nag-evacuate si Pangulong Duterte mga gamit niya, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na ho, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. This legal act is paid for by ako, Ilocano ako, Catalyst 15 Joy Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinag-utos na ng National Telecommunications Commission sa mga telecommunication companies at iba pang concerned service providers na suspindihin ang lahat ng ginagawang network repairs at maintenance hanggang Mayo 14. Ito ay sa bisa na rin ng inisyong memorandum ng NTC kung saan inihayag ng komisyon na kritikal ang gagampanang tungkulin ng telecommunication services at supporting infrastructure na magkakaroon ho kasi ng data transmission sa araw ng halalan para sa taong ito. Nakasaad ho sa naturang memorandum na base nga sa amended Republic Act number 8436. Kailangan ang election results ng automated election system ay electronically transmitted kung kaya inaasahan ang pakikipag-ugnayan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, accredited citizens arm, volunteers, poll watchers, at gayon din yung mga kandidato sa halalan ngayong 2022. Subalit ayon nga sa NTC, kapag kailangan talaga na magsagawa ng emergency repair at maintenance work, inaabisuhan naman ang public telecommunication entities, internet service providers, value-added service providers at satellite service providers na agad na ipaalam ito sa kanilang tanggapan hinggil pa rin sa nature of emergency at yung posibleng impact sa serbisyo at mga lugar na apektado, kabilang na ang timeline para sa restoration o completion. Kaugnay nito, magtatalaga ang NTC ng isang grupo na standby 24/7 mula ho sa May 4 hanggang 14 para makatanggap ho sila ng notice o abiso mula sa mga kumpanya, yung mga telco. Samantala, patuloy ang mabilis naman na paggalaw ng mga presyo ng bilihin sa bansa noong nakalipas na buwan ng Abril. Base yan sa latest data na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Umakyat sa 4.9% ang annual inflation rate sa bansa noong nakalipas na buwan mula sa 4% na naitala noong buwan ng Marso at 4.1% sa kaparehong buwan naman noong nakalipas na taon. Lagpas ito sa 2% hanggang 4% naman na target band ngayong taon. Dahil nga ito sa mataas na rin na presyo ng mga produktong petrolyo at mga bilihin. Hindi ito nalalayo sa pagtaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 4.2% hanggang 5% na inflation o ang rate ng pagtaas ng presyo ng mga goods and services para sa buwan ng Abril. Ayon sa Central Bank, nakadagdag sa mataas pang inflation ngayong noong buwan ng Abril ang mataas na singil sa kuryente ng Meralco, mataas na presyo ng mga produktong petrolyo, mga presyo ng produktong karne at isda. Nakikita naman na makakatulong para ma-offset ang kasalukuyang inflation rate sa bansa ay ang sa pamamagitan ng pagbababa ng presyo ng mga gulay at prutas at stable na halaga ng piso. Abangan ho mamaya mga kabombo, may update ho tayo. Yung PNP at AFP ay may deployment na ho. Dagdag ho ito doon sa 7 area dyan sa Socsargen na isinailalim sa red category ng COMELEC. Alamin ho natin kung anong magiging role ng mga ito ngayong mas sinigpitan yung pagbabantay sa naturang lugar.
Sa ibang balita naman, nakikitaan ang Pilipinas ng potensyal na maging isang attractive medical tourism destination. Ayon po yan sa Department of Tourism. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, dahil na rin ito sa pang-world class na mga ospital at pasilidad na mayroon ang bansa. Mahuhusay na doktor at nurses at ang pagiging hospitable o magiliw na pagtanggap ng mga bisita ng mga Pilipino. Maging si Jorgen Stenmitz na isa sa mga delegasyon na dumalo sa World Travel and Tourism Council Summit na ginanap kamakailan lamang ay inihayag na may potensyal ang Pilipinas na maging top medical tourism destination. Ibinahagi nito ang personal niyang karanasan sa kanyang naging medical treatment sa Makati Medical Center para sa kanyang kaliwang binti makaraan ito nga ma-diagnose ng infected flesh-eating bacteria. Nandito na anya sa bansa lahat mula sa excellent world-class doctors at facilities, nurses na napanatili ang high-quality care standard sa buong mundo ay inilarawan din ito na maganda ang bansa. Mayroong mga magagandang beaches, masasarap na pagkain at exciting cities. Anya mas mura din ang pagpapagamot sa Pilipinas kung ikukumpara sa iba pang mga bansa. Kaugnay pa nito, ayon kay Puyat, plano nga ng ahensya na palakasin ang medical tourism ng Pilipinas sa gitna ng COVID-19 pandemic kung saan iha-highlight anya ang kahalagahan ng medical travel at wellness tourism. Plano rin anya na pataasin ang public awareness sa medical tourism sa global market. Sa dagdag pa nating mga balita, kampo ng tumatakbong kongresista doon sa lalawigan ng Catanduanes dudulog daw sa NBI at COMELEC kaugnay naman ng panghaharas at panluloob umano sa pagmamayari nitong compound at posible raw na election-related ito. Alamin natin ang kabuang ulat mula sa Bombo Radio, Legazpi. Idudulog na sa NBI at Commission on Elections ng kampo ng dating alkalde sa Bato, Catanduanes ang nangyaring panluloob sa bahay nito. Pinasok ng mga armadong sospek ang compound na pagmamayari ni Congressional Aspirant Leo Rodriguez sa tinangayang humigit kumulang 20 milyong piso. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Virac Mayor Pusoy Sarmiento, nagsisilbing campaign manager ni Rodriguez, nakakalungkot naman nakapagtala ng ganitong insidente gayong maayos naman ang kasunduan sa Peace Covenant signing. Kinalampag rin ng pamilya ang tulong ni PNP Chief Jonardo Carlos sa agad na pagresolba ng kaso, lalo pat kutob na election-related ito. Aminado si Sarmiento na natroma ang mga biktima sa nangyari, subalit tuloy sa pagtakbo kaya't magsasagawa ng aksyong legal. Napagalamang nasa bahay at nasaksihan ng mismong asawa ni Rodriguez ang sapilitang pagpasok ng mga kawatan. Wala umanong nagawa ang mga ito kundi magtago, lalo pat sinaktan din ng mga sospek ang isa sa mga gwardya. Sumulat din kami sa region, sa NBI na tulungan sa pag-iimbista. Hindi katanggap-tanggap na may mga mangyayaring ganito dito sa aming probinsya. Sanay kami na matahimik ang eleksyon. Mula rito sa Bombo Radio Legazpi, para sa Bombo Network News, Bombo Rufalozada nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Kuha muna tayo ng update dyan sa Bombo Radio Coronadal kaugnay doon sa mga adjustment na ginawa ng Commission on Elections at direktiba na rin sa ating mga otoridad. Bombo Radio Coronadal, please come in. Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bombo International News. Naglunsad ng all-out assault ang Russian forces sa Azovstal Steelworks, ang siyang huling holdout sa kabisera ng Mariupol ayon yan sa Ukrainian forces. Ayon si Commander ng Azov Regiment na patuloy ang pakikipaglaban ng Ukrainian forces sa madugong digmaan sa loob ng planta sa ikalawang araw. Napaulat na ang mga Russian forces ay nakapasok na sa teritoryo ng Ukrainian forces, partikular na nga sa may planta matapos ang ilang araw na walang humpay na pag-atake. Pinaniniwalaang nasa 200 sibilyan kabilang ang mga bata ang naipit sa kaguluhan sa loob ng planta. Sa isang video message naman, ipinagmalaki ni Azov Commander Denis Prokopenko ang kanyang paghanga sa katapangan ng kanyang mga sundalo na gumagawaan niya ng superhuman efforts para makontain ang pagsalakay ng kalaban at inihayag na ang sitwasyon ngayon doon ay lubhang napakahirap. Kaugnay nito, muling umapila ng tulong sa UN si President Volodymyr Zelensky upang maisalba ang buhay ng mga inosenteng sibilyan.
Bombo Sports News. Abad sina ng dalawang panalo ang Miami Heat matapos na ilang paso ang Philadelphia Sixers sa score na 119-103. Yan ay sa Game 2 ng NBA Semifinals sa Eastern Conference. Nanguna sa opensa ng Miami sina Bam Adebayo na may 23 points, Jimmy Butler na meron naman na naidagdag na 22 points at 12 assists, at si Victor Oladipo na nagambag ng 19 na puntos kasabay ho ng kanyang 30th birthday. Ang bagong panalo ng 6th man of the year na si Tyler Hero ay hindi rin naman nagpahuli sa pagbuhos ng 18 points sa naturang laro. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Mga kabyanan, bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center sa pagdulong sa mga dalagko nga mga balita sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, medyo abnormal anay subong aton nga regular nga programa. Daw kay tapuson na ni ang mga nabilin nga mga inadlaw sa pagkampanya kaysa Mayo 9 sa Lunes eleksyon kag matapos na ang mga forum nga ginapatigayon. So bali dugay-dugay magabalik kita kag magkuha sa nga pila pa ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters kag subuman na pila ka mga interviews daw para sa parang lubos naton nga makilala ang pila ka mga nagapadalagan diri iya sa siyudad sa Bacolod. Magabalik ang palatuntunan na bumbuhanay sa udto pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
Nagiselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iya sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Luto Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto. Sa piyak nga linya, maging kaupo naton si Mayor Evilio Bing Leonardia sa ang aton nga amay sa siyudad sa Bacolod. Mayor, mayong udto. Mayong udto, Bumbo Daniel, mayong udto sa kaibigan sa tataran ng kawian ng Bumbo. Kag of course, sa tataran ng tagpalangati mayong udto. Yes, sir. Daw kaabi, sige si mong subong daw blessing and inauguration subong sang mga bago nga building sang BCC. Yes, oo. Kamo na gani may kadtuan pa ko antis dira so hinabot dito. Kay dako na nga event para sa ako niya para ni kung talenta ang kahulugan sila masyado kadalom. Oo. At masyado katayog. Kay need this is in celebration at the same time sang ika-25 nga tuig sa pagpundar sa atong Bacolod City College. So, looking back, considering yung tukod ina para sa pigado, para sa pag-conceptualize ko sina, pag-iwan ko pa ang upod ko si Anghelo Desigasyon. Kami sa Rizal Elementary School, mga opisyalis ng DepEd. Ang handong din sila na problema sa mga pigado na hindi sila kapadala sa iya kabataan sa koleho. Kasi pagsugod ng mga 120 lang kabilang ang estudyante to napapit-tapit na sa 3,000-4,000. Kag over the years, nakapag-graduate na ka sobra on civil sa estudyante. Kag kung meron ka, isang porsyento lang sila ang nag-successful. Isang kabutasa pa for the sake of argument, for the sake of just illustration. Mga 50% na sila gayuhan, napit na size nyo. Size kapamilya, napit na in other words. So, dinahambag ko na ganito at iwan. That's ang happiest moments ko kung sa akong public service kung may nakarapit sa ako yung kabataan.
o mga tao nga nanugid sa akong mayor, graduate ako sa Bacolod City College, so may trabaho na ako sa mo. Bisan sa Manila, may mga kabataan nga nagpalapit sa ako na makabalo nga Bacolod City College. So, ang Bacolod City College, among others, mapabugal tagid ni kay ini isa ka classic example sa imampal nato niya cheap but quality education. Kay kahit produkto na lang sila top na cheers kag ang pag-tituit na ng sa reunion ng alumni ang chief of staff ng Philippine Statistics Authority dito mismo sa Manila. Sa Bacolod City College. Kag isa ka ehemplo si Councilor Israel Salanga sa Bacolod City College. So, makita na to nga it is a part. So, ang bottom line sa akong liwat-liwat sa mga taga Bacolod City College niya. Gusto ko na-establishar niya magtaas ang level ng standard, no? Kag kung tanawin nyo na ang mga bagong fasilidades, hindi git ko makambal ko due respect na tahong pa na siya sa ibang eskwelahan. Bisan privado ng eskwelahan. So, ini ang inagurahan sa mga hapon, one niya activity center which has the distinction. Yung lalabot niya, matahong ang struktura, bago, kag state of the art niya, mga facilities. I believe as of the moment, sa bilog nga Isla San Negros or sa bilog nga Western Visayas, amula niyang air condition na gymnasium. So, that will show the level of excellence and kalidad ng Bacolod City College so that ang tungkol sa mga manunod sa administrador si Jing Berenita yung 5 sa ginhambal bilang to whoever much is given much is expected. So gusto makita nga ang kalidad ng edukasyon masigit mataas na taas. Also nga libre na mo. Okay. Mayor? Ang una, yes sir. Ang ining Bacolod City College kay ining mga facilities nga magiging patindog kag ginanagwarhan ng subong kangay sa activity center kay may I understand may building pagidrayan para sa mga classrooms hindi niya plano pa lang or hindi niya ginistorya kundi ini kamaturan na gid nga nag-exister ya mayor daw makabig mo bala ini nga daw kaangay na gid sa nagpakita kana sang resibo. Correct. Hindi niya istorya, hindi niya damgo. Realidad niya. Kung ano pa, tested and proven niya nga istorya. So, wala kami yung kapasalig. Nagapatupa kami ya. Ang bottom line dala. Pag hindi na guro kinanglan nga kambyuhon pa ini, kundi dugangan ta siguro? Amo gani. That is one more reason to argue for continuity. Kay kumbaga, given pa nga as prinsipyo nga experience is the best teacher. Lang gina. Okay. Pero, sige, sorry kayo, may ginakatan kami nga establishment. Okay. Sige, go ahead na, Mayor. Yes, kung ang pananglitan, kung ako ang pilian, kung akong gusto sang pumuluyo, mapasali ko sila I will hit the ground running. Pagtupa ko gadalagan ako kay kagulan ako. And over the years, I can say all the more ginahalor ko ang trabaho ko. All the more all the more I know, the more I know you, the more I love you. Mumala ang kintangan sa pagka-mayor. So, mapasali ko nga. Kasi, inabla ko baga, balik nga, why fix it if it broke? And ang Bacolod is the most competitive city. Bacolod is the best performing LGU. Bacolod is the most business-friendly city in the Philippines. So,
sigihon na lang. So, kaya kung magsugot ka naman sa puno, maugok ka naman. Abo gani. Iniya kung tanawon ta. Halin pa ni isang 2004 nga vision. Kaya consistent kami siya. Ang 3 pillars of our vision for Bacolod. Amo man agyapon ang mga fundamentals. So, bentaha kung sigihon ta lang sa magsugot sa puno. Okay. So magluwas sa sining activity center kag ginapakita gid namon di sa video sa Facebook Live ang building gid mga classrooms sa ginapatindugman. May mga additional payahan nga mga buildings nga mag-ululhot sini diri sa iya nga campus Mayor sa Palabuton. Ang sa budget sang utang or sa DBP, amo na siya kay ako na nga expense man ang kuan mo ang activity center tapos ang mga classroom nga moderno, alada ang technology center kag ang business education. So ang inaging hamtang inaging butang ina sa ging kuan COVID yung plaster COVID na nga ang city engineer's office sa una. Nakita ko nga ang potential ma-connection sa Bacolod City College. So nagdako na gulpi. I think mas madamo pag itang estudyante nga palabutan ta kay katahom na siya kag madimanda ko sa mga maestro kag mga maestro nga dapat tulad hambal ko to whoever much is given much is expected. So kinahanglan ang kalidad pataas ang niya. Ang bottom line here is for the graduates to say nga kisang una may naghambal nga din ka nag-graduate, masabat na sila nga sa Bacolod City College lang. Ko ang gusto ko makita, gusto ko matabo na makahambal sila nga hindi lang sa Bacolod City College lang, kundi sa Bacolod City College kid ako ya. Na ba? Mo gid siguro. So, all the more nga nag-ayong reputasyon ng college, tumaraman na kumpiyansa sa mga confidence kay ng mga graduates natin. Diba? Sige. Okay, Mayor, salamat gid sa imong oras, no, kag maayong hapon sa liwat. Kay gayna salamat gid kag madugan ng class na ilang. Okay, paagi man sa Radio Bumbo ang Grupo Progreso nga Grand Rally sa Sabado alas 10 na umpisa. Cover ng Radio Bumbo kabay pa nga kag gina-imbitar kong bilog ng tanan, no. Tanan sa pagkadto dito sa Top 10 Pole Tower dito hiwato ang meeting di Abansi ng Grupo Progreso. Everybody is invited. Sige, Mayor. Salamat gid sa imong oras. Si Mayor Bing Leonardia, no, nangin ko po naton sa palatuntunan, Bumbuhanay Soto. Di si 8 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. At diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbuhanay sa Udto. This time, mga kabyanan, magkuha na kita sa pila ka mga reports. Gikan sa aton nga mga field reporters. Unahon naton siguro ang report di Bumbo Franz Andrew Burgos sa pila ka mga natipon karon nga mga report sa palibot sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ining may kantanan sa fuel subsidy. Ano lang update sila diri, no? Ibalo na to nabi sa report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Kag isunod ta man karon ang report sa pila pagidaton ka mga field reporters. O pila na gid lang ka inadlaw ang nabilin banwa, no, kag maga-eleksyon na kita. Ang ato na lang yang pagaymuon subong sa mga butante basi hindi pa gid man na finalize ang inyo dra nga ginapaminsan nga butuhon. Nagakadapat siguro nga pangamuyuan gid, no, kung sino gid ang ikuan abi ang ipabatyag sa inyo
nga pagabutuhon sa mabot nga eleksyon. Kay masyado ka crucial ang inyo nga desisyon, ang aton nga desisyon, ang aton nga pagabuto kay subong pang ang pungsod Pilipinas ara kita sa punto subong kung sa burador pa do nagabalang-balang, no, nagabalang-balang ti kinanglanon siguro ang leader nga makapabutyog sa aton nga pungsod Pilipinas kaysa subong daw halos nagapunga-punga kita sa mga kautangan kag bago lang kita actually bago lang natapos ang pandemic, no? Kag hindi pagid gani kita makasiling nga natapos na kay daw ginapabot gani nga basi magsaka naman liwat ang kaso. So kadamo sa nga problema nga pagatubangon ang aton nga pungsod Pilipinas. May ara pa kita sa nga problema sang dako nga kautangan. Kay man banwa kung dako ang aton nga kautangan, dako ang aton kautangan sa ang aton nga pungsod kung dako ang kautangan, dako man kinahanglan naton nga dolyar nga ay pangbayad bala. Ti may lang kung nagamina kita sang dolyar. May lang kung exporting country kita. Ang pungsod Pilipinas importing. Naga-import kita rather nga mag-export. May mga produkto gid man kita gina-export man pero masyado lang kagamay. Kay kun naga-export kita, damo kita sa gina-export nga produkto, dako man ang dolyar nga makabi naton. Ti subong ano gid man lang ginasaligan naton yang mga dolyar. Dolyar sa mga OFWs. Amo nang ginabayad naton mo. So, amo na nga do kabudlay sa sitwasyon karon sang aton nga pungsod Pilipinas nga kun may sipyat kita sa pagpili sa mangin leader nga wala sang expertise sa kung paano i-troubleshoot ang present situation sa aton na pungsod, ang sige-sige nga pagsaka sa presyo sang langis, uldong hindi naton ini mapunggan kay tungod nga amo ning dikta sang world market, ang asud sige-sige nga pagsaka sang iban pa nga mga balaklon, hindi man naton mapunggan. Hindi naton mapunggan ini. Pero kung may mga insakto nga mindset sang leader nga mapili naton kag amo magapungko, kag malisen tani ang korupsyon, amo ginang pinaka problema gid naton. Jutay ang aton nga matipon nga kwarta kag mabutang sa kaban kay tungod sang korupsyon. Kay kung hindi man naton ma-eradicate kay kabudlay gid i-eradicate ang korupsyon sa pungsod Pilipinas, nangin kultura na ini sang mga opisyalis. Bisan pa sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nga gahambal siya nga wala sang korupsyon, tapna ng korupsyon, dira pa gid gani nga grabe ang korupsyon. Ti karon ko amo na nga kadyutay lang sang aton nga matipon nga kwarta kay laban-laban nagatupa ang koleksyon sa mga kawatan sa gobyerno. That's why nga kung magsipyat kita sa aton nga pagpili, basi bala nga imbis nga makatulot ibawas kita nga makabulubuto, basi malumos na gid kita sang dalayon. This time ko na to report ni sa Piyang Kalinya, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo na rin na, no? Mag-abot na ni sa mga palad ng mga benepisyaryo. Ang ginalauman ni nila Bombo sa nagliligad mismo nga promesa sa gobyerno na pag maabot na sila ginatawag nga fuel subsidy, especially ni Bombo sa bahin sa Department of Agriculture kaysa nagligad to may inisyatibo mismo ang gobyerno nga magatag sang pulig o kunayuda para sa ating mga mangunguma, specifically Bombo sa mga corn farmers, no? Kaysa tinalikdan to, may pila ka bilyon ka pesos ang ginatala na mismo sa gobyerno para sa posible Bombo nga mga dugang bulig, especially sa mga nagakinanglan nga mga mangunguma. Kaya because Bombo amo ni ang rason, no? Kay ang mataas na presyo sa produktong petrolyo, amo ni ang nagduso man mismo sa gobyerno na makapangita sa paagi para makabulig kag makatag sang mga panginanglanon man sa mga mangunguma, especially diri sa aton man Bombo, no? So dako gini nga no nga pasalamatan man sa bahin sa mga mangunguma kay because Bombo ang pasalamat man ng Department of Agriculture kay because nga nakabaton sa Bombo sang exemption bala, no, sa sining election banning
Kay especially bumbudan ang ining nga mga ayuda at hindi gini dapat ma-delay. No? Kaya sa nagligat pa ni bumbudan nga mga sinimana o kung binulan ang ginahulat sa aton nga mga beneficiaryo, especially nga aton nga mga mangunguma. So diri bumbudan, sa aton diri nga record nga natipon, all in all bumbudan ko sa Region 6 nga pag-istoryahan, may arasang 3,222 ka mga mangunguma. No? But diri sa aton sa Negros Occidental, ang mga beneficiaryo bumbudan may arasang 165. No way, may arasang 165 kang mga beneficiaryo diri sa Negros Occidental. Pero bumbudan, kung ato ni baki-bakion ang ini nga mga beneficiaryo diri sa Negros Occidental, may 3 ini ka mga LGUs nga posible nga malabutan sang sini nga ayuda o kon ang 3,000 pesos nga fuel subsidy para sa aton nga mga corn farmers. Isa na diri bumbudan ka LGU ang hinubaan, no may actually bumbudan may ari ni ka 24 nga mga qualified out of 101 ka mga mangunguma nga nag-apply bumbudan. 24 lang gid ang na-qualify. Kag may ara pag diri bumbudan siyam kabilog ang mga na-disqualify. Ang na-disqualify diri bumbudan ang buot silingon sini, it's either nag-shift pala sa sa mga pananong bala. Okay, because ang qualified naman diri bumbudan ang mga corn farmers, so ang mga nagtanom grabe isang tubo kag kung ano pag kung wala na sige pananom related sa mais. Bumbudan na muna ang mga mangunguma nga hindi na ma-qualify, no? So may mga ginapili sila o kung may mga pag-id man sila in terms sa mga beneficiaryo. Basta lagid bumbudan ang ilaman kinati nga ginatutukan are mga corn farmers ng gid. So bumbudan, tagaduwa nga LGU mo ni Kabankalan, no? May 24 diri bumbudan nga o kung wala naman, no? O kung 24 ang wala na sugtan nga makabaton sang sininga ayuda kung hindi qualified because bumbudan ang 24 ni nga mga mangunguma dito sa Kabankalan, nag-shift sila bumbudan sa pagtanom sang tubo. No? So amo niya nga hindi sila ma-qualified for this subsidy. So mismo sa Department of Agriculture kag sa ikatatlong LGU bumbudan nga tagaan amo ni San Carlos City, ti may ari dito bumbudan na 40 kabilog. So galing na mention to naton kay nga Kabankalan nga wala may napilian or may na-qualified. So gindugang ni bumbudan ang 24 dito sa siyudad ng San Carlos. Nagdugang sila 24 ka mga mangunguma na makabaton sa sininga ayuda. Kag ang siyam to kay na nga hinubaan nga na-disqualified. Diri man na diri bumbudan nga gin-add up o kung gindugang mismo sa siyudad ng San Carlos nga nagdangat niya bumbudan sa 73 ka mga beneficiaryo. So all in all bumbudan, ang kabugusan nga allotment diri sa aton sa Negros Occidental so mismo sa Department of Agriculture, especially sa kay Sir Albert Barogo, amo ni ang OIC sang Regional Technical for Operations bumbudan. Ang nakabugusan nga allotment diri sa Negros Occidental is 495,000 pesos ang allocation diri sa Negros Occidental. But bumbudan kung balikan to nato nang sa 165 ka mga beneficiaries, dako pa na posibilidad nga madugangan antes mag-abot ang May 10 bumbudan. Okay, sa as of now, padayon ng ilang processing, may mga may mga check pa sila no kung base makadugang sila for the qualified ng mga farmers o corn farmers na posible makabaton sang 3,000 pesos na fuel subsidy para man sa ilan nga kaumahan na bumbudan. Okay. Bumbudan may dugang rin nga payag sa ato no ang OIC sa Department of Agriculture Regional Technical for Operations. This is Sir Albert Barogo. So with our fuel subsidy, actually, Maayong aga sa aton for the whole Region 6, may ara kita 3,222 farmers nga beneficiary na na-identify. So this 3,222, paspasan ini namong subong sa pag-validate. So for Negros Occidental, may ara kita nga 165 beneficiaries. Initial ni siya nga beneficiaries naton part of the 3,222. So ang 165 na naton ka farmers, tatlo na siya ka LGU diri ang na-identify naton ang sa Hinubaan with 101 farmers, Kabangkalan 24 farmers, San Carlos 40 corn farmers. Now upon validation ang sa Hinubaan naton 24 na ang nag-qualify out of 101. Ang San Carlos naton out of 40 may 73 sila na nag-qualify. So nagsubra ang nag-qualify sa San Carlos. Ang sa Kabangkalan nga 24 bumbuan po, amo ni siya ang
wala siya mga qualify ini due to ang 24 ni ka-farmers naton na right now wala na ni sila nagtanom sang mais. That's why na disqualify in 24, which nga amo na part of that ang 24 nga inaamo ang dinhaboy naton sa San Carlos na may 73 kita dito. So right now ang status ni Bombo Andro, as I said, kagaina na nawag ako sa central office naton for the latest update. So may 753 na kami nagin-submit dito sa central office, which ina-undergo nila subong sang review sa ICTF. Tapos nag-promise ang central office kung sa amon sa Region 6 na mapatawag sila meeting for next week para maka-gid ang final beneficiaries to naton nga part sang 753 kung sino na ang pwede ma-releasean starting next week or the following week pagit kinahanglanon. So right now amo ni ang amon nga updates Bombo Andro. These delays caused by ang sa Comelec exemptions kung nga ginahulat namon actually. Good thing man nga na naman na isyuhan kita sa Comelec pero late, sorry to say late na ang ilang ila pag sa aton. So that's why timing man by next week election na naman. So by May 10, actually amo nang instruction ni Secretary Dar sa amon nga by starting May 10 pwede na kami kapang start release sa mga farmer beneficiaries natin on the fuel subsidy. So amo na siya Bombo Andro ang aton at tanan ni nga ang diri sa Negros lang sa Negros lang ginatamangkot mo. Tatlo lang ka AGU ang nakasulod diri sa aton Hinubaan, Kabangkalan kag San Carlos City. So ang sa Negros kay ari kita diri 165 ka farmers, so that's times 3,000. 3,000 per farmer ang atong that's 495,000 ang allocation diri naton sa Negros Occidental. Okay. Bombodano? Yes, Bombodano. So amo na to ang tugal lang gid man ning mga panumduman sa Department of Agriculture diri sa aton. Especially Bombodan sa mga gina-expectar na nga bulig para sa ato nga mga mangunguma, especially sa mga nagapananom sang mais diri sa Negros Occidental, Bombodan. Okay. Yes, Bombodan, para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Utoy ni sa Bombo Franz Andro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipina. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Pasta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. Report gikan sa patrol. Ang kuan pagid abi ang problema naton kay ang mga mangunguma pagid hindi man insakto ang approach sang aton nga gobyerno ilabi na gid sa ahensya sang departamento sa pagpanguma, Department of Agriculture. Damo gina-introduce nga daw ay man nagakatabo may mga bisan gani ang aton nga mga farm machineries daw wala man ginatutukan. Kag daw hindi man kita maka-introduce sa mga small farmers sa mga makinarya nga bisan mga ginagmay lang nga pwede nila magamit, like for example ang pang-anis ang humay kung hindi man makasarang ang mga small farmers nga mag-acquire sang traktura nga pang-harvest, may mga improvised na nga mga makinarya mo kaangay sa mga grass cutter nga gina-enhance mo lang ng punta sinada nga gina-convert gina-convert siya bilang rice palay harvester. Pwede mo pang-harvest ang palay, pero wala magandang introduce. Isa pagid, sagad kita libawa sa mga mangunguma, banwa sang palay. Mangunguma sang humay, nagtanom sang humay. Sige kita ka develop sa mga varieties sang humay. May mga ara kita sang International Rice Research Institute, may ara naman kita Philippine Rice Research Institute, amo na PhilRice. Hala sige tuon ka paghimo sa mga nagkalain nga baridad sang humay, no? Tikon na isa na lang abi ka variety ang i-finalize abi nga i-introduce kag pagkatapos sina ang aton nga gobyerno abi
imbes nga magsagad ka focus sang kung ano nga baridad sang humay ang i-produce itanom naton, ma-focus kita abi sa pag-rehab sa mga kadutaan. Kay kadamo mga kadutaan banwa nga siya do nagid kalamgod bla ba kwa na siya daw ay nasa sang sustansya ang duta nga daw haluson gali magtubong imo nga tanom amo na bi tutukan sa gobyerno naman nga marihab ang tanan nga mga agricultural lands nga mapanami ang kondisyon sang duta. Tutuan abi kung paano nga mapanami ang kondisyon sa duta nga agud to nga mga mangunguma gamay na lang nga bunong ilang nga gamiton maayo na ang tubo sa ila tanom. Pero ay magani na ginapaminsaran mga amo-amo na. Kaya ang ginapaminsaran sa gobyerno kung paano lang niya makakwarta, kung paano nga makapagwa kita sang pundo, nga may galastuhan kita, kay kung may aras ang proyekto nga pagagastuhan, dako ang kickback, nga nagakatabo mo ng bottom line sinadra. Kaya balo ka mo blabanwa, no? Ari, hindi niya ulo istorya lang o kung mga fake news. Kaya balo ka mo banwa nga sa subong nga tuig 2022, ang pungsod Pilipinas may ara karon sang kautangan, may outstanding debt kita, may ara kita sang kautangan nga naglabot na sa 12.68 trillion pesos. 12.68 trilyones ka pesos ang aton nga kautangan subong. Amo nang ginasigi-sigi ko kahambal diri nga mamoblema gid kita sini mga muti gid kita sini sa palabuton nga mga tinuig kapin pa kun hindi sakto nga leader ang aton nga mapilian tungod nga ang pagabayaan nga kautangan sang present administration kag i-turnover ini sa next administration is 12.68 trillion pesos as of March, no? As of March ang gin-contribute sila diri nagdako siya sa 17.7% tungod sang pag-utang mga kabyanan naton sang dako man nga pundo sa pag-away naton sa COVID-19. Dako ang ginhulam sang gobyerno tungod sa COVID-19 pandemic. Ambot ko na batsagan man sang pumuluyo ang pag-utang naton sang dako nga kantidad para sa COVID-19. Kay kung sumasumahon naton kalabanan gani nga mga bakuna nga nag-alabot diri, no? Kalabanan mga bakuna nga nag-alabot diri, donasyon. Kag ang mga PPEs nga ginagamit sa mga doktor, kung may mga nagpositibo kag naglalang sitwasyon nga ginadala sa isolation facility, ti ginabayaran man sa pasyente. No? May ara siguro sang counterpart ang gobyerno. Hindi man tama kadako. May mga minilyon, hundreds of millions of pesos nga gasto kay bakal sang face mask. Tinabatsagan nyo man banwa nga may nagasulhay man ang aton nga pamatsagan nga naga-face mask kita nga wala naton gimbayaran, hindi ba lang mga face mask ginasuksukta ginbayaran tamang gani. Yet 17.7% gid ang gin-increase ang aton nga utang tungod sa gasto naton sa pandemya. Kaya balo ka mo banwa kung ano pagid ang natabo? Ano pagid ang natabo? Sa sinilang bulan sang Marso, ang pungsod Pilipinas nagdugang pagid utang. Naghulam pagid sa sining bulan sang Marso. Siguro why di sa listahan ko dito why ni malakip guro ang pinakalitis pagid nga ginutang sang Pilipinas kay bag-o lang to na-aprobahan nga mautang pagid ang Pilipinas sa Japan sang 200 billion yen. Pero aside from that, sang sinila nga bulan sang Marso kay Mayo na tasubong, ang pungsod Pilipinas naghulam naman liwat, nagpangutang naman kita, naghulam naman kita liwat sa mga 600 billion pesos. Pesos na, 600 billion pesos. Gindugang naton utang para kuno sa aton pag-away sa COVID-19. Nga sa pagkamatuod, why na sang COVID-19 no?
Why na sang COVID-19? Pero katingalahan nga sang as early as March nag-decline na, nagmatamat na nubo ang kaso sang COVID-19. Yet nag-utang kita gyapon sang 600 billion pesos para sa COVID. Amo na galing nga makasiling kita nga basi rason na lang isang gobyerno ang COVID para makapangutang sa dako nga kwarta, para makapagwa sa dako nga pundo, kay kung may aras ang utang, may aras ang pagwa nga kwarta, may aras ang kickback. May aras ang kickback. Kaya balo ka mo banwa kung ano ang total, pila ang total nga ginutang sa aton nga pungsod Pilipinas, humalin sang Enero. Sang Enero. Humalin lang sa Enero, mula sa Enero, tungod sa pag-away naton sa COVID, nga sang first quarter pa lang banwa, sang tuig 2022, nakaibalo na kita tanan, fully aware na kita, nga ang COVID-19 nag-amat-amat niya panubo. Kag bisan may ara pa sa mga variant nga nagatuluhaw sa COVID-19, hindi nagikita makulbaan, kay halos tanan fully vaccinated na. Kaya gano ba lang ang explanation sang Department of Health? Ang explanation sang Department of Health, kung fully vaccinated ka na, kag nakabooster ka na, banwa, kung malatnan ka gidman sang, kung may makasunod pa nga COVID-19 sa imong lawas, hindi na delikado. Hindi ka na gani makabatsag sa sintomas, kag hindi ka naman makalaton, kay fully vaccinated ka na mo. Subot si ganon, nga why nakita sang dapat kakulbaan, kag wala nakita sang dapat pang problemahon nga mang-utang pa kita, sang imagine nyo banwa kung pila ang ginutang naton from January, naglabot banwa sa 951 billion. Ang total na nga nahulam sang pungsod Pilipinas, from January, amo na nang hasta nga naglabot sa bulan sang Marso. Tiyan mo ni kadako ang ginutang 951 billion pesos. Kay igasto kuno sa COVID-19. Tiyan ano pang pagagastuhan sa COVID-19 kay nagtahaw na. Sa pagkamatuod, naghalos tanan gani nga lugar sa pungsod Pilipinas nag-level 1 na. Antes mamanigin patigayon ang pagpangutang sa pungsod Pilipinas, banwa, nakahibalo na gidya kita nga nag-amat-amat na panubo ang kaso. Nag-amat-amat na panubo. That's why gani nga ginpangkuha na itong mga ang ginhalug-halug na mga restrictions. Ginalugan na ya ang aton nga mga movement sang mga katawhan. Tungod nga nagnubo na ang kaso, di anay igo lang kita nagtulog pagbugtaw naton pagkaaga, pagpamisok naton, amo na nigali kadako ang ginhulam sang gobyerno, 951 billion pesos. Di karon kung isa makamalisya kita, nga basi amo naman ni ang rason kung nga gina-float naman karon, ginapagwa naman karon nga sugilanon sang Department of Health, nga pagkatapos sang eleksyon, basi magasaka ang kaso sang COVID-19. Kaya may ara naman kuno sang sub-variant, sang Omega, sang ano to nga mga kwanto nga variant sang COVID-19. May ara naman kuno sang sub-variant, nga posible amo ni ang magatugas ang pagsaka naman sang kaso sang COVID-19. Di, mapagwa naman kita sang amuning information para nga ma-justify ang pagulam sang gobyerno sang sobra-sobra kadako nga kwarta. Sobra kadako nga kwarta mga kabyanan ang ginutang sang pungsod Pilipinas para lang sa COVID-19. Di para ma-justify ini, sige-sigihon ta lang. Sige-sigihon ta lang pahog ang mga pumuluyo. Nga liwat naman nga may surge naman sa nga kaso sang COVID-19. Kaya pagkatapos ang kabahol-bahol pa sining istorya kay na-predict na nila nga magasaka ang kaso sa COVID-19 pagkatapos sa eleksyon. Tapuson ta na ang eleksyon. Kay ginistorya tanaya ang virus nga samtang nagapatigayon sang kampanyanay
Samtang may ara pa ang campaign period, kag may mga pagtililipon pa nga patigayunon, hindi lang sila na mag-infect sa mga katawhan. Naanta galiya sang Department of Health, naanta sang gobyerno ang COVID-19. Di ko magamo sini dalayawon ang pungsod Pilipinas kag laban-laban mabilib ang tanan nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan sa Pilipinas nga hindi ka magbilib sini nga ang COVID-19 nahimo niya nga ang taon. Gidaw kaangay bala sa isa ka sapat nga ilahas nga nahimo mo nga maanta. Ginanta mo, gintame nimo. Do kaangay sa tigre lang nga naanta mo nagasunod-sunod lang si mo. Tigre, pungko. Tigre, hindi ka magpangagat. Pangagat ka lang pagkatapos na sa eleksyon. Do kaangay sina ang ginapananaw naton, ang ginapicture out ko sa ginahimo karon sa gobyerno, nga masiling ang gobyerno nga pagkatapos ang eleksyon, magasaka ang kaso sa COVID-19. Di magasaka ginlangi kayo dapat i-justify nyo nga magasaka. Siga anong hindi nyo ma-justify kag hindi nyo na magasto ang 951 billion pesos nga ginutang nyo. Kundi hindi nyo na magasto karon, aral lang sa aton nga kaban, ti wising movement, ti wisang mga ganansya nga matabo daw, wala sang kickback, wala sang SOP, amo na. Naanta sang gobyerno kag sang Department of Health ang coronavirus banwa. Amo ning dapat nga usisaon kag tun-an sang iban nga mga kapungsuran kung paano natabo nga ginanta sang pungsod Pilipinas ang COVID-19, ang virus. Nga pwede diktahan sang gobyerno ang COVID-19 masiling nga COVID-19 total na anta tanaka, hindi ka pang-infect sa mga katawhan samtang ara pa ang eleksyon kag may campaign period pa, may pagtililipon nga katabo, ma-infect ka lang sa mga katawhan kung tapos na eleksyon. Di paymuyong man dayon ang kwan, paymuyong man dayon ang coronavirus, silinsang coronavirus niya daw ido. Nga nanta banwa ho. Tandaan nyo banwa ha. Halin sang January to March, ang utang sa pungsod Pilipinas 951 billion. No, 951 billion. No, ang kautangan sang pungsod Pilipinas. Dali gid lang, no? Banwa sang nag-end ang Aquino administration, sobra lang 6 trillion, 6 trilyones ang utang naton, no? Sang pagtapos ang Aquino administration, 6 trillion ang utang sang Pilipinas nga ginbilin sang Aquino administration. Subong pagbiya ni pero ang 6 trillion na accumulated na iya sa mga nagliligad pa yang administration since President Ferdinand Marcos pa. Kaya ang aton nga mga kautangan sa pungsod Pilipinas, way taniya mabatak, way taniya maimpasan, sumugod tong halin pa sa tong mga kautangan sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos. Way niya makwan, way niya maimpasan. Tina-accumulate na asa nga nagbulo si Cory Aquino, may mga kautangan man to, nagbulo si Fidel Ramos, nagbulo si sino pa nagbulo si Fidel Ramos, Gloria Hirap Estrada, nagbulo si Gloria Macapagal Arroyo, nagbulo si Noynoy Aquino. Pero pagbulo si Noynoy Aquino, ang utang sa Pilipinas 6 trillion pa lang. Subong sa the whole 6 years nga termino ni Presidente Rodrigo Duterte, gindoble niya ang kadakuon sang utang nga kautangan nga gintingob sa tupang panahon ni Presidente Marcos tubtob sa panahon ni Presidente Noynoy Aquino. Kaya nagdoble mo from 6 trillion to 12.68 trillion ang utang sa Pilipinas. Can you imagine that, Banwa? Masubra sa pilo ang ginasaka sang aton nga kautangan. Di karon kung magsipyat kita sa aton nga pagpili sa kung sino nga aton mangin leader, ambot kung din kita sinipod yuton nga tangkungan. 11 minutos na nabilin ka makadangat kita sa tag ng alas 2. Sa piyak linya do ari naglisi Congressman Griga sa taya. Nagkabuylo ako sa akon nga komentaryo. No mangin ka po naton ang Congressman sang Lone District sa sunod sa Bacolod,
Congressman Greg Asataya. Congressman, mayong hapon. Mudan, mayong hapon sa imo, may hapon gid sa aton nga mga kagpalamati sa imo sa nga palatutunan. Pila na lang ka mga inadlaw na bilin, no? Kag mag-aabot na ang adlaw sang paghukom. No? Mayo 9, amo na ni ang adlaw nga sa diin mangingamhanan ang mga pumuluyong Pilipinohon, pumuluyong bakuludnon nga magabutar sa kung sino gid ang gusto nila na ila na pusuan kag may agi nga leader. Now, kag sa subong niya nga mga pila lang kadlaw na bilin, kag Mayo 9 na. Sa subong kumusta ang aton nga paglibot sa bilog nga syudad sa Bacolod, Congressman? Samtang naga kampanya ka, siguro may mga masiplatan ka nga mga problema nga pwede gid hatagan sa solusyon sa tion nga ikaw lang sa gyapon magapungko bilang congressman sang Lone District sa syudad sa Bacolod. Well, Bobodan, no, so far nami personally at ako niyang assessment kiti mo ning ginaliwat-liwat pambal. Nga ang aton na paglibot sa kabarangayan, kapila ka mga lugar, it's more of gina-validate naton bala kung ano ang assessment sa pumuluyo sa aton siniginimo for the past almost 6 years sa congressman kita sang syudad sa Bacolod. No? Okay. So with that validation process, kanami sang pagbato nabi, no? At the same time nabatyagan naton nga ang pila ka mga programa nga plaster naton giyo sa idalom, gaipikto sa pumuluyo, nakabulig sa pumuluyo, no? At the same time inabalang kung may napaminsaran sila nga may ginagyan sila nga problema, nag-automatic, no, nga daw ang as top of mind is magkanto sa office, magkanto sa aton para ipangitaan sang pamagi nga maganhagan ng pila ka mga concerns nila Bobodan. So so far so good, no. On my part nami it very very inspiring sa aton sini nga paglibot sa syudad sa Bacolod, Bobodan. Although nga ang trabaho sang congressman na paghimo sang kasuguan lawmakers mo tawag sa inyo, pero hindi malipod nga ang mga congressman may mga project angay sang mga projects mo di syudad sa Bacolod kadamo na sa mga health centers kag mga barangay hall siguro ang napatindog tungod sa imong inisyatibo kong? Well, that's correct po Bobodan, no? Correct na siya ngati ang trabaho sa isa ka kongresista amo ang paghimo sang layi. But we have to consider na ang ini nga mga proyekto, ang ini nga mga programa galabay gini sa kongreso. Meaning hindi sila nga outright lang nga patindog ta mo to. It goes to the usual process, no? Okay. Pasal sang layi isa ka law no? Proseso ni siya layi ni siya. So like for example kay inasang aga ato ko dito sa barangay Kabog, no, kagin turnover ang ilabagong barangay health center Bobodan. So it's a 2-story health center gin turnover naton sa barangay. And ako ang akon pamatyagan bala nga ini nga mga proyekto, no, nga na imo sa national government kagin facilitate naton nga makabulig sa pumuluyo outright pag-turnover, kadamo na mga suggestions, kadamo na ang parish priest nga to dito may mga suggestions sa kung anong himuon, no, ang barangay mismo aga-conceptualize kiti ang ilaya plano, ma-hire mo sila on their own, midwife for example, para ang services nga i-offer mas malawig, no. So it only shows na even ini nga mga infrastructure projects sa ginahimo like barangay center naga-inspire, no, sa mga public officials, sa mga government officials, barangay officials, and ang pumuluyo mismo, no, to do more, no, magbulig pa. At least, at the end of the day, silang makabenepisyo sa Bobodan. So, with that turnover, patigayon kay Nano, dako gidang mabulig sila para sa pumuluyo. Okay. Sige, iniisa lang niya sa mga madamo nga mga proyekto nga ginpatigayon sa idalom sa imong inisyatibo. Kay ako nga nagahambal nga sa idalom sa imong inisyatibo, kay bisan na tanan siguro fully aware nga mga congressman, hindi pa na iya sila nga magsiling nga proyekto, iya na iya proyekto, kundi siya nag-facilitate sini. Kag kinahanglan naton ang congressman nga may ara sang maayo nga koneksyon sa kongreso, sa iyang mga kubdanan, sa house. Kay kung may maayo kang koneksyon, butsing ganon, kadali lang sa imo man mag-ayo sa mga pundo para sa proyekto sa imong distrito. Siguro mamangkot ko sa imo congressman, kumusta ang imo iyang relasyon sa house? Well, Bobodan, on my part, so far nami ang aton working relationships, no. Bisan dira mismo sa
Kongreso, no, kiti, bisan even kay speaker, no, hapos kitang access naton sa mga kaupdan naton mga kongresista, even sa Visayan Black, no. So far, wala kita problem, no, in that in a way nakabulig man sa aton sa pagpasar sa pila ka mga layi, no, nga mas manangin madasig, no, mas na-improve ang pila ka mga bills na gin-file naton because we have a very good working relationships sa aton nga mga kaupdanan ng mga kongresista. Okay, base sa imo personal experience kung medyo may kabudlayan giman siguro no kung ikaw nga congressman daw ina balang wala pa naka-establish sa nga connection kag kapin pagin siguro kung daw hindi man maayo ang imong aura sa imong mga kaupdanan daw medyo mabulubudlayan ka man siguro no. Well, Bombodan, you have to consider nga ang Congress is composed of 300 individuals. Alin sila respective districts, alin sa respective na mga party lists, no. So at the same time dapat kung membro ka sa kongreso, ang imo plataporma plastado, ang legislative agenda mo plastado, may vision ka, may plano ka pa sa imo district, may plano ka sa pangkabilugan ng Pilipinas. So I would say it's an edge. It could be an edge, an advantage, Bombodan. Okay. If may relationships in at the same time, if may experience ka in lawmaking, no, in legislative work, dako gina nga butang, especially there as Kongreso, Bombodan. O hindi kaya makasiling basta masiling ka lang niya nga mabinuligo ni Sikong mayo na katudayon. Kaya ang ginalantaw dito, hindi yan siling mabinuligon, kundi kinalan may konkrito nga plataporma kong. That's correct, Bombodan. No? Kasi lawmaker ang kuan yan, kongresista lawmaker. So dira gina na base kung anong iya nga mga plano himuon para sa iya district or para sa pagkabilugan nga Pilipinas, Bombodan. And ako I would say nanging bintaha abi on my part ara ko dira sa kongreso ang experience ko even sa ara ko sa broadcast industry. Ako ang butang na Bombodan because you will be able to sense sang kinanglan sang tao no. May hands-on ka, nabatyagan mo kung anong kinanglan sa pumuluyo. Mo lang maghimo ka lahi mo na siya isa importante ako na kabalasihan na kung anong nabatyagan sa pumuluyo dapat i-translate mo into a law which will benefit them, no. Like for example, ang hospital tayo is a product of law. Ang Corazon Locsin nga bed capacity is a product of law. Okay. Ang state yung Carlos Hilado is also a product of law. And ini sila tatanan, ang ginhalinan sini sa mga eksperyensya ta, sa mga inagyanta, hinunaanon ta sa pumuluyo, Bombodan. So, ako dako gid nga butang, no, nga nakabulig sa akon, ang eksperyensya ta sa broadcast industry. And then later on, nang naging konsyal kita for 9 years, vice mayor. So, dako gid niya nga nakabulig sa aton sa Congress. Do ay mo gid kalimtan ang imong humble beginning diri sa Bombo Radio no bilang komentarista sa siniman nga programa Bumbuanay Sodto? Bombodan because dira kung nagsugod definitely you should never forget kung din ka nagalin. Bombodan kiti kung diin ka nagalin amo na nagpreparar si mo kung din ka subong. Kumbaga amo na ang mga naga-influensya sa paminsaron mo, amo naga-influensya sa panguna-una mo. Ang mga experience dira sa una nga ang pumuluyo kadto dira sa gwa sa lamisa, mga bulig, hospital, the usual Bombodan nga problema sang tao, inog piti, inog bayad sa eskwelahan, ina nga mga experiences, ina nga mga reklamo sang pumuluyo, paano mo na i-translate into lawmaking? So mo lang Bombodan lang, kunya hindi questioning nga eksperto ko, nga sagad-sagad ko. Kung ano kaya kung ano na batyagan sa pumuluyo, dapat i-translate mo na, ubrahan mo layi, para masabat kag ma-address na problema sa pumuluyo kag sang syudad pagkabilugan mo. Do sa banta ko do mo ginanangin advantage mo siguro kay man ang imo yang paghimo sang kasugoan base sa imo eksperyensya kag sa imong eksperyensya diri sa Bombo Radio nga kung paano kita diya nagabulig sa mga kubos nga nagakinalan sa bulig nga daw ang tanan-tanan yang problema daw ari diri nagakadto mo. Correct Bombodan. Correct kumbaga daw jack of all trades. So kuya ay dako yang butang. Where I am now, dako nga factor, very very big percentage niya ang pag-mold sa akon sang ara ko sa Bombo, ara ko sa broadcast industry, dako gini nga butang because
kumbaga wala ko maniging tanuhan kundi ko subong it paved the way, it prepared me for where I am now, Bombodan. Okay, kag sa subong sa ano mo nakatuig pag pangalagad bilang congressman last term mo na subong, I am sure nga grabe na ginag-imo gani siguro nga connection subong sa both sa manubok ang mataas nga panalgan no sa nga kongreso kag ini siguro makatagsimo sang dako nga advantage nga ang tanan nga mga proyekto nga iga-proponer mo para sa Bacolod daw kahapos nga maaprubahan na kong dako man nga plus points, Bombodan. Kung paanong dealings mo bala sa parehas mga member sa Congress. Hindi na pwede nga isahon mo na sila or gamiton mo. Hindi mo na pangabuhi. Importante yung establishar ka relasyon, depensahan mo ang imong plano, depensahan mo mga layi. And you can only do that and you will be able to get their support if tuod ka man sa ila, kag tawo ka man nga nagatubak, kag nagaplastar sa imuluyag man imo. Okay. Kong Greg Gasataya, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Bombodan, salamat gid sa inyo sa Bombo, more power sa inyo, may tugid sa tatanan nagmadamo gid na salamat. Si Congressman Greg Gasataya. Impunto las 2 na ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Ang iban nga mga reports daw alang-alang gid siguro kay makuha na ni kapon lamang na. No, daw kadamo pa kita tari sa nga pagdiskusyonan pero ti daw alang-alang na gid. I hope banwa sa aton nga mga tagpalamati sa gindiscuss ko bagulang daw makapulupaminsan man kamo sang insakto o kung makapulupaminsan kamo sang makapulupaminsan kamo sa madalom sa kung ano ang matuntun nga sitwasyon karon sa pungsod Pilipinas. Wala ko ya sa may gina-endorso nga kandidato diri. Wala ko sa may gina-endorso nga kung sinong pilion yung nga presidente. Basta ang sakon lang nga magpaminsan gid kita, daw. Sang kung sino gid ang aton nga pagapilion kay ara sa critical nga sitwasyon, ara sa critical nga kondisyon ang pungsod Pilipinas. Makasiling kita nga critical kay tungod nga do ara ang sa bibi nga do malunod na kita, no? Malunod na kita, no? Kung baga kung sa mga sakayan pandagat pa daw damo na tubig nga nagsululod nga anytime in any given time malugdang malunod ang barko nga nasakyan ta. So kinahanglan naton ang maayo nga tawo nga magtimon sa aton nga baruto nga siya kabalo magdirigir kag magmando sa mga nakasakay sa barko kung anong himuon. Siya ang magpamuno para nga masalbar ang pagkalunod sang barko nga ginasakyan ta. Kung magsipyat kita sang pagbutang sang kung sino ang aton nga maging leader kay tungod nagpati kita sa kung ano lang ang mga mabati-batian naton sa palibot kag kung ano lang ang silakbo sa aton nga balatyagon nga wala naton ginupdan sang aton nga paminsaron basi malunod ang bapor o kung ang barko nga ginasakyan ta. 2 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tagnay nga alas 2 wala na kita sang nagakigong oras di sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa untop danay na makita buwas upon sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo Bacolod Number 1 Basta radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo.